Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh douc doz nyei mienh douc zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo haiz nyei yiem mbuo m'normh njiec bieqc mbuo nyei hnyouv, liuz haih zanx jienv mbuo nyei hnyouv, weic duqv hoqc duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih hiuv ninh, gauh haih hnamv ninh, gauh haih ei ninh yiem mbuo nyei maengc. Mbuo jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv koi mbuo nyei hnyouv daaih muangx ninh nyei bou douc kuv fienx. Ziouv Yesu daaih njoux mbuo lungh ndiev mienh, gorx-youz nzuonx daaih sienx Ziouv Tin-Hungh. Maaih qiex maaih qangx maaih ziangh hoc, koi mbenc nyei hnyouv daaih zipv Ziouv, weic zuqc ih hnoi se njoux en nyei hnoi. Ziouv Yesu se dongh benx dauh baamh mienh. Ninh ganh laengz daaih weic mbuo nyei zuiz. Mbuo duqv njoux weic sienx Yesu, longc nzengc yiem longx hnyouv sienx gorngv ninh daic liuz aengx nangh daaih Ziouv duqv njoux. Njoux en nyei hnoi, ih hnoi njoux en daaih taux zuiz-mienh. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Ziouv Yesu. Sienx Ziouv Yesu Giduc, duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv yietc liuz nyei maengc, yaac duqv siang-ziangh maengc. Ziouv se yietc nyei njoux en nyei Tin-Hungh. Lungh hnoi lungh muonz yie gengh nzengc meih. Yie zungv yangh meih nyei njoux en, yie oix baaux nzung ceng Yesu, yie oix gorngv meih zoux yie nyei Tin-Hungh. Njoux en nyei hnoi, ih hnoi njoux Ziouv daaih lorz zuiz-mienh. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Ziouv Yesu. Sienx Ziouv Yesu Giduc, duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv orn-lorqc nyei maengc, yaac duqv buangh nyei maengc. Ziouv se yietc nyei njoux en nyei Tin-Hungh. Yie longc yie nyei maengc fu-sux meih. Yie hnoi-hnoi ziangh yie nyei maengc weic biux mengh Ziouv nyei en-zingh. Ziouv meih yietc liuz zoux yie nyei Tin-Hungh. Njoux en nyei hnoi, ih hnoi njoux en daaih taux zuiz-mienh. Zuiz-mienh duqv njoux weic sienx kaux Ziouv Yesu. Sienx Ziouv Yesu Giduc, duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, duqv yietc liuz nyei maengc, yaac duqv siang-ziangh maengc. yaac mengh maaih dauh oix jiex, oix zuqc hnamv longx oix hnangv haaix nor ziangh. Se gorngv ih hnoi benx mbuo nyei ga'naaiv wuov norm hnoi, mbuo duqv haaix nyungc benx jaaix jiex nyei, haaix nyungc maaih jaax-zinh yiem mbuo nyei maengc, nyungc-nyungc jiex jienv kungx zoux weic Tin-Hungh nyei yietc liuz yiem. Yie oix zunc dingc hnyouv gan Yesu, oix sienx jienv ganh nyei maengc maiv winh ganh, hnoi-hnoi hnamv jienv ganh nyei ziepc nzaangc jaax, yaac gan jienv Ziouv Yesu mingh. Baamh gen kungx maaih i diuc jauv hnangv, jangx maaih hepc Ziouv bun meih ganh ginv ganh. Torngv mienh mingh zuqc mienh nyei jauv gengh jangx, mienh mingh duqv yietc liuz nyei maengc gengh hepc. Ziouv dingc ziangh bun mbuo maaih zungv zuqc daaih, gorngv Ziouv zuqc siouc zuiz fai duqv zingh nyei. Tin-Hungh bun mbuo siou gorngv mbuo zuangx nyei yiem mbuo tin-dorngh. Mbuo nyei ziangh maengc maaih lauh oix jiex, oix zuqc longc duqv horpc maaih nyei ziangh hoc. Se gorngv ih hnoi benx mbuo nyei ga'naaiv wuov norm hnoi, mbuo longc zengc jiex nyei maengc zoux haaix nyungc, dorngc zengc nyei ziangh hoc mingh tiuv haaix nyungc, ziangh hoc nangc jiex jiex Tin-Hungh oix daaih nyei hnoi taux faaux. Yie oix longc zengc nyei hnyouv hnamv Ziouv. Yie oix longc zengc hnyouv hnamv ganh muangx doic. Hnoi-hnoi zunc hnyouv zunc ziangh maengc zunc za'eix, gan jienv yie nyei Ziouv Yesu mingh. Baamh gen caux baamh gen nyei ga'naaiv, yie ziouc oix jiu bun Ziouv yietc liuz yiem. Yie oix ziangh weic bun Tin-Hungh horpc hnyouv. Yie oix ziangh weic bun Ziouv duqv njang-laangc. Mbuo maaih diuc maengc maaih lauh oix jiex, ziangh ei Tin-Hungh nyei waac se maaih dorngx. Nyungc-nyungc jiex jienv kungx zoux weic Tin-Hungh nyei yietc liuz yiem. Naaiv norm baamh gen yie mbuo yiem maaih lauh, yie mbuo nyei biauv za'gengh yiem tin-dorngh. Mbuo dauh dauh mienh biauv maiv haih nduqc daaih, cingx zuqc goiv hnyouv daaih lorz Ziouv Tin-Hungh. Naaiv norm baamh gen Tin-Hungh ceix daaih zueiz, ih zanc nyei biauv hnangv mbuo hinc kuonx zaangc. Yietc liuz nyei dorngx gengh zien yiem tin-dorngh. Haaix dauh duqv yiem, yietc liuz duqv njien-youh. Maaih wuonh nyei baamh gen gengh kouv naanc, maaih deix butv baengc, maaih deix yaac ndiev ngorc, maaih deix ziangh hoc Saadaan daaih hoic mbuo, zinh nyaanh nzaaux jangx maaih duqv zien njien-youh. Yiem mbuo tin-dorngh maiv nzauh yaac maiv ngorc, maiv zuqc butv baengc hnoi-hnoi a'hneiv haic. Mbuo nyei kouv naanc yietc zungv Ziouv mbenc sux. Yiem mbuo tin-dorngh yietc liuz maiv goiv yienc. Yiem mbuo tin-dorngh yietc liuz duqv njien-youh. Yiem mbuo tin-dorngh yietc liuz duqv baengh orn. Cien hnamv Ziouv Tin-Hungh, Maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, jiez gorn caux setv mueiz. Ziouv Zaangc Diex, laengz zingh meih Ziouv. Ziouv Zaangc Diex, meih bun maengc yie mbuo ziangh, bun qiex yie mbuo tauv. Hnoi-hnoi meih goux jienv yie mbuo, bun yie mbuo maaih njien-youh baengh orn jiex mingh jiex daaih yiem naaiv baamh gen, ceix ziangx ziex nyungc bun yie mbuo maaih nyanc maaih hopv yiem naaiv, yungz jienv yie mbuo, Ziouv Zaangc Diex. Mv jien jiex meih aengx zuoqc yie mbuo nzuonx daaih, Ziouv Zaangc Diex, benx meih Ziouv nyei kuv fu'jueiv, Ziouv Zaangc Diex. Meih za'gengh hnamv gorx yie mbuo, Ziouv Zaangc Diex, meih za'gengh goux duqv longx gorx yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh gorx meih Ziouv, cing njiec meih Ziouv liuz maiv maaih haaix dauh hnamv yie mbuo. Ih hnoi aengx lengc jeiv nyei njien-youh baengh orn nyei hnoi, buoqc zaangc nyei hnoi, bun yie mbuo mouz dauh mienh, bun yie mbuo nzuonx daaih, yie mbuo ceng baaix hnamv meih, yaac zaangc meih, yaac kaux meih, yaac muangx meih Ziouv nyei waac, Ziouv Zaangc Diex. Ziouv aac, yie mbuo ganh se zuiz-mienh, hnoi-hnoi yie mbuo zoux nyei za'gengh mv puix meih Ziouv. Yie mbuo kungx ei yie mbuo aapv eix zoux hnangv, mv muangx meih Ziouv. Tov meih za'gengh guangc yie mbuo nyei zuiz, bun meih nyei Singx Lingh njaaux yie mbuo, dorh yie mbuo yiem horpc meih Ziouv nza'hmien. Laengz zingh meih Ziouv. Ziouv Zaangc Diex, ih zanc yie mbuo yaac oix jouh meih Ziouv nyei Singx Lingh weic taux ziex dauh, Ziouv Zaangc Diex, lengc jeiv haic nyei, dongh ninh mbuo ngaengc meih Ziouv nyei, dongh ninh mbuo mv sienx meih Ziouv nyei, gengh jangx zuqc ninh mbuo, Ziouv Zaangc Diex. Ziouv aac, ninh mbuo, meih bun maengc ninh mbuo ziangh, bun qiex ninh mbuo tauv, ceix en ceix fuqv ceix nyungc-nyungc bun ninh mbuo. Mv baac ninh mbuo zieqv mv duqv meih en zingh, ninh mbuo ngaengc meih Ziouv, ninh mbuo mingh zaangc hieh zienh zungv njoux mv duqv ninh mbuo nyei. Ziouv Zaangc Diex, bun meih Singx Lingh bun ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz, bun ninh mbuo nzuonx daaih lorz meih Ziouv. Yaac bun sienx nyei mienh, Ziouv Zaangc Diex, bun yie mbuo mangc dingc meih nyei ziepc nzaangc jaax, bun yie mbuo muangx meih Ziouv nyei waac, bun yie mbuo yiem horpc meih Ziouv, bun yie mbuo haih hinc meih Ziouv nyei njang, Ziouv Zaangc Diex, weic zuqc meih nyei njang naaic za'gengh njang-laangc haic. Yie mbuo zungv, Ziouv Zaangc Diex, mv puix aac, zungv haih hinc meih nyei njang. Mv baac tov meih Singx Lingh dorh yie mbuo, njaaux yie mbuo, Ziouv Zaangc Diex. Ziouv aac, yaac caux maaih zei maaih naanc nyei mv deix, Ziouv Zaangc Diex, yiem naaiv lungh ndiev, mv gunv gox lunx jangx sieqv, mouz dauh mienh yiem biauv yiem hlo morz maaih zei maaih naanc, Ziouv Zaangc Diex, maaih deix, Ziouv, ninh mbuo heuc taux meih, meih ganh dau ninh mbuo nyei daux gaux waac bun ninh mbuo, Ziouv Zaangc Diex, dongh ninh mbuo buangh nyei, bun ninh mbuo yiem longc norm ziangh hoc nitv fatv meih Ziouv, longc norm ziangh hoc bun ninh mbuo bangc kaux meih Ziouv, longc norm ziangh hoc ceix ninh mbuo sienx fim, Ziouv Zaangc Diex. Sienx nyei yietc zungv, Ziouv Zaangc Diex, yie mbuo juix bun meih Ziouv, yaac juix naaiv zoux haengh douh nyei mienh, Ziouv Zaangc Diex, bun ninh mbuo maaih cong-mengh maaih qaqv zunh meih Ziouv kuv fienx, mv gunv janx fai mienh, mv gunv yiem haaix norm deic-bung, Ziouv Zaangc Diex, meih bun cong-mengh ninh mbuo njoux meih Ziouv nyei fu'jueiv yiem naaiv baamh gen dorh kuv fienx mingh bun taux dauh dauh oc. Ziouv Zaangc Diex, yaac zoux jien fouv nyei mienh bun dauh dauh, Ziouv Zaangc Diex, dongh hnamv meih Ziouv nyei, meih aengx zoix ceix cong-mengh bun ninh mbuo dorh jienv meih nyei baeqc fingx, dorh jienv meih nyei fu'jueiv naamh nyouz, Ziouv Zaangc Diex, aengx jaa nitv fatv meih, dongh zoux jien fouv deix, dongh ngaengc meih Ziouv deix, bun ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih, bun ninh mbuo zieqv duqv meih nyei en zingh, bun ninh mbuo dorh jienv ninh mbuo nyei baeqc fingx lorz meih Ziouv, nitv fatv meih Ziouv oc. Ziouv Zaangc Diex, laengz zingh meih Ziouv, yie mbuo yaac jangx taux ziex dauh yie mbuo ganh gu'nyuoz jiu-baang nyei, jangx taux naaiv waanc fouv mbuo i hmuangv ninh mbuo za'gengh buangh zuqc nyei, za'gengh kouv nyei, Ziouv Zaangc Diex, yie mbuo gengh korv-lienh gorx ninh mbuo, mv baac yie mbuo mv haih tengx ninh mbuo weic zuqc, Ziouv Zaangc Diex, yie mbuo yietc zungv yie mbuo se zuiz-mienh hnangv. Yie mbuo juix bun meih Ziouv korv-lienh ninh mbuo i hmuangv, yaac goux jienv ninh mbuo i hmuangv, yaac caux ninh mbuo hmuangv doic dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei, Ziouv Zaangc Diex. Yaac tengx naaiv cietv fuqv dorc, Ziouv Zaangc Diex, dongh ninh maaih nyei yiem ninh nyei sin zaangc, yiem ninh ziangh maengc nyei, Ziouv Zaangc Diex, meih hiuv duqv nzengc. Meih zoux ninh nyei ndie-sai, meih yaac zoux ninh nyei a'nziaauc doic, orn ninh hnyouv tengx ninh, dongh ninh buangh nyei ziex nyungc, Ziouv Zaangc Diex, tov juix naaiv deix maaih zei maaih naanc nyei. Yie mbuo yaac maaih ziex dauh, yie mbuo maaih nziaamv nyei baengc, yie mbuo maaih mongh longh nyei baengc, yie mbuo maaih ziex nyungc kuonx hnyouv yiem yie mbuo nyei ziangh maengc, yie mbuo sin zaangc, yie mbuo laanh mv haih tengx laanh, mv baac yie mbuo hiuv duqv meih haih tengx yie mbuo, bun yie mbuo nzuonx daaih yietc zungv juangc jienv jouh meih Ziouv nyei Singx Lingh zoux yie mbuo ndie-sai, zoux yie mbuo Njoux Ziouv, goux yie mbuo, dorh yie mbuo. Laengz zingh meih Ziouv oc. Ziouv Zaangc Diex, norm ziangh hoc yie mbuo yaac juix meih Ziouv nyei bou bun meih Ziouv, taan meih Ziouv nyei kuv fienx, Ziouv Zaangc Diex, bun meih nyei Singx Lingh zoux fin-saeng dorh yaac njaaux yie mbuo muangx nyei mienh, Ziouv Zaangc Diex, bun mv gunv naaiv lungh ndiev yiem haaix ndau bun mouz dauh mienh haiz, bun ninh mbuo maaih sienx fim henv jienv faaux, Ziouv Zaangc Diex, bun dauh dauh doqc meih Ziouv Ging-Sou waac, ei meih Ziouv yaac muangx meih Ziouv oc. Laengz zingh meih Ziouv, dengv jienv meih Ziouv Yesu mbuox daux gaux. Aamen. Ih hnoi nyei hoc-dauh oc, saauv ganh nyei hnoi-nyieqc. Singx Nzung Sou 90 zaang 12 yiemc, Singx Nzung Sou 39 zaang da'4 yiemc mingh taux da'5 yiemc, Ko^lo^si Sou da'5 zaang da'4 yiemc, E^fe^so Sou da'5 zaang 16 yiemc taux 17 yiemc. Mbuo mienh nyei waac gorngv saauv ganh nyei hnoi-nyieqc. Singx Nzung Sou 90 zaang 12 yiemc. Sorng mbuo maaih Ging-Sou nor, yie doqc mbuo mangc jienv mbuo nyei Ging-Sou fai mbuo mangc jienv guaax fang linh duqv nyei. Singx Nzung Sou 90 zaang 12 yiemc, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Tov njaaux yie mbuo saauv ganh nyei hnoi-nyieqc, weic bun yie mbuo haih maaih cong-mengh nyei hnyouv. Singx Nzung Sou hnangv naaiv gorngv, Singx Nzung Sou 39 zaang da'feix yiemc taux da'hmz yiemc gorngv, O Ziouv aac, bun yie mbuo hiuv duqv yie setv mueiz nyei hnoi-nyieqc. Yie haih ziangh duqv ndongc haaix lauh? Tov bun yie hiuv duqv yie nyei maengc oix jiex ndongc haaix siepv. Meih bun yie ziangh nyei hnoi-nyieqc ndongc i ziex buoz-zaangv jangv. Ziux meih mangc yie yietc seix nyei maengc se hnangv maiv maaih haaix nyungc aqv. Gorqv-mienh nyei maengc kungx hnangv tauv nzunc qiex hnangv. Selaa. Mbuo nyei maengc hnangv tauv nzunc qiex nor, maaih eix leiz gorngv ziangh fai daic naaic yietc diemv qiex nqaeqv jienv hnangv, tauv nzunc qiex hnangv nor oc. Ko^lo^si Sou, Baulo ninh gorngv yiem Ko^lo^si Sou da'feix zaang da'hmz yiemc gorngv, Oix zuqc longc cong-mengh caux maiv sienx nyei mienh jiu tong, yaac oix zuqc maiv dungx guangc ziangh hoc. Ninh gorngv taux yiem E^fe^so Sou da'hmz zaang 16 yiemc taux 17 yiemc, Baulo gorngv fih hnangv nyei, Oix zuqc longc duqv horpc ziangh hoc, weic zuqc ih zanc nyei nyutc zeiv orqc se orqv haic. Maiv dungx zoux mienh hngongx mienh. Oix zuqc mengh baeqc Ziouv nyei za'eix hnangv haaix nor. Haaix nor mbuo gorngv taux gorngv njaaux mbuo saauv ganh nyei hnoi-nyieqc, tov Ziouv njaaux mbuo saauv ganh nyei hnoi-nyieqc. Naaic maaih haaix nyungc eix leiz? Mbuo sienx Yesu mienh hnangv haaix nor saauv ganh nyei hnoi-nyieqc? Hnangv nor hiuv duqv gorngv mbuo nyei ziangh hoc nangv jienv mingh liuz, mbuo haih ziangh weic Ziouv oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux ndaangc mbuo mangc muonc deix Ging-Sou. Ziouv aac, tov meih njaaux yie mbuo saauv yie mbuo ganh nyei hnoi-nyieqc, weic bun yie mbuo haih maaih cong-mengh nyei hnyouv. O Ziouv aac, tov bun yie mbuo hiuv duqv yie mbuo setv mueiz nyei hnoi-nyieqc. Tov bun yie mbuo hiuv duqv yie mbuo nyei maengc oix jiex ndongc haaix siepv. Yie mbuo maaih nduqc diuh maengc maiv lauh oix jiex hnangv yie mbuo baaux nyei nzung nor. Yie mbuo nyei maengc, yie mbuo nyei ziangh hoc gengh nangv jienv njiec. Zaangc Diex, bun yie mbuo haih longc duqv horpc dongh yie mbuo maaih nyei, longc weic Ziouv. Yie mbuo mv hiuv duqv njang hnoi nyei sic, mv baac ih hnoi dongh yie mbuo maaih qiex nyei, yie mbuo maaih qangx nyei, tov Ziouv bun yie mbuo maaih cong-mengh haih longc duqv horpc yie mbuo nyei ziangh hoc. Ziouv aac, meih yietc liuz yiem. Meih nyei waac gorngv yie mbuo nyei maengc se hnangv mouc nor, buatc dangh hnangv jiex siepv nyei hnangv naaic yiem meih m'zing. Yie mbuo nyei maengc yaac hnangv tauv yietc diemv qiex. Zaangc Diex, ziangh fai daic naaic gengh yietc diemv qiex nqaeqv jienv hnangv. Weic naaiv, Zaangc Diex, Yopv gorngv mengh nyei, mienh yiem seix zaangc nyei maengc se siepv hnangv biangh fai hnangv dongh linh nor. Zaangc Diex, buatc dangh njapc dangh hnangv. Mv gunv yie mbuo funx lauh nyei, mv baac yiem Ziouv nyei m'zing gengh nangv gormx fungc aqv. Yopv yaac buatc cing nyei hnangv naaiv yiem Yopv nyei sou 14 zaang wuov. Zaangc Diex, tov Singx Lingh weic naaiv njaaux yie mbuo. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo, yaac tengx dorh yie mbuo, mv daan hnangv bun yie mbuo haiz doz yiem yie mbuo m'normh nyei mienh. Zaangc Diex, haih njiec taux yie mbuo hnyouv, bun yie mbuo haih hiuv duqv tong Ziouv nyei eix leiz, Ziouv nyei mouz deic bun taux yie mbuo nyei maengc yiem Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, Ziouv, Zaangc Diex, Ziouv ginv hnamv nyei mienh. Zaangc Diex, Ziouv ginv nzuonx daaih nyei mienh. Zaangc Diex, Ziouv ginv njoux nyei mienh. Zaangc Diex, bun yie mbuo zieqv duqv yie mbuo nyei maengc gengh lengc jeiv, yie mbuo maengc gengh jaaix haic bun Ziouv. Ndaangc zeix lungh zeix ndau, Ziouv zungv hnamv taux yie mbuo. Zaangc Diex, yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv oc. Zaangc Diex, tov Ziouv dorh Ziouv nyei bou ih hnoi. Zaangc Diex, bun yie douc Ziouv nyei waac bun Ziouv nyei mienh, dongh ninh mbuo oix, mv daan gorngv dongh ninh mbuo oix maaih hnyouv haiz Ziouv nyei waac nyei mienh. Tov Ziouv dorh mv daan gorngv ninh mbuo haiz taux yiem ninh mbuo m'normh, mv baac njiec taux dongh ninh mbuo haiz yiem m'normh nyei, Ziouv dorh ninh mbuo m'normh haiz nyei njiec taux ninh mbuo hnyouv daaih. Mv daan gorngv zaangh zanx jienv ziepc zuoqv nyei jorm hnyouv nyei zipv Ziouv nyei waac daaih mingh ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux hnangv. Zaangc Diex, Zaangc Diex, yaac laengz zingh mv daan gorngv zueiz jienv naaiv nyei mienh haiz taux, yiem dieh norm dorngx nyei mienh yaac fih hnangv nyei. Zaangc Diex, bun muangx haiz nyei mienh a'hneiv nyei zipv zien leiz, a'hneiv nyei ei zien leiz yiem ninh mbuo nyei maengc weic zuqc Zaangc Diex, yiem naaiv seix zaangc haaix nyungc aac yienc jienv mingh, haaix nyungc aac jiex jienv mingh, Ziouv nyei waac, Ziouv se yietc liuz mv yienc. Weic naaiv yie mbuo haih kaux duqv wuonv Ziouv. Zaangc Diex, yie daux gaux yiem Yesu Giduc nyei mbuox, kungx bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox, kungx weic Yesu Giduc nyei mbuox, yaac dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Hnangv nor mbuo jiez gorn mbuo mangc taux mbuo naaic taux mv joux waac, mbuo hnangv haaix nor haih saauv ganh nyei hnoi-nyieqc. Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc saauv ganh nyei hnoi-nyieqc. Mbuo hnangv nor saauv ganh nyei hnoi-nyieqc. Gorngv taux saauv ganh nyei hnoi-nyieqc naaic, maaih eix leiz gorngv orqc, zaah mangc mbuo hnangv haaix nor longc maaih zengc nyei ziangh hoc. Zaah mangc hnangv haaix nor longc dongh mbuo maaih zengc nyei ziangh hoc, weic hiuv duqv gorngv maengc nyei ziangh hoc naaic nangv jienv njiec. Mbuo hnangv nor zaah taux. Weic naaiv Ging-Sou heuc mbuo mv dungx guangc ziangh hoc, mv dungx guangc mbuo nyei maengc. Weic zuqc guangc maengc nyei mienh naaic ninh mbuo guangc ziangh hoc nyei mienh. Hnoi-hnoi naaic mbuo maaih ziangh hoc fih hnangv nyei, mv baac mbuo mv longc ziangh hoc fih hnangv. Mbuo mv bun mbuo nyei ziangh hoc jienv fih hnangv. Ziangh hoc se jaaix orqc. Ziangh hoc jaaix yietc nyungc dongh mbuo mv haih duqv nzuonx. Yietc nyungc mbuo mv haih duqv nzuonx orqc, maengc fai gorngv ziangh hoc naaic jaaix haic bun mbuo. Yietc nyungc dongh zinh nyaanh mv haih maaiz mv duqv. Orqc, ziangh maengc ziangh hoc naaic gengh jaaix haic. Wuov nyungc orqc, oix zuqc longc ziangh maengc ziangh hoc caux Ziouv weic Ziouv, weic ninh zeix mbuo daaih, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih lengc jeiv sienx Yesu mienh, mbuo zuqc longc mbuo nyei maengc dongh maaih zengc njiec nyei weic ninh. Longc ziangh hoc caux Ziouv jiu tong, longc ziangh hoc caux Ziouv daux gaux, longc ziangh hoc doqc Ging-Sou, longc ziangh hoc daaih hoqc Ging-Sou, longc ziangh hoc daaih buoqc zaangc, longc qangx lorz qangx daaih ceng Tin-Hungh. Longc qangx lorz qangx dongh mbuo maaih nyei, dongh mbuo maaih qiex nyei ziangh hoc ninh bun mbuo maaih zingh nyeic nyei, mbuo longc deix zingh nyeic daaih fu-sux ninh. Mv baac mbuo daaih gapv zunv naaiv mbuo buoqc zaangc ninh, weic zuqc ninh puix duqv orqc, buoqc zaangc joux waac, ninh puix duqv zic duqv duqv mbuo gueic njiec mbuo nyei cing-mborqc. Mv baac mbuo mv zeiz gueic cing-mborqc, mbuo gueic mbuo nyei hnyouv zieqv duqv ninh, mbuo nyei hnyouv mbuoqc ninh, mbuo nyei hnyouv muangx ninh. Mv daan yiem mbuo nyei guoqv, yiem lungh ndiev ih jaax orqc, maaih mienh camv nyei, ninh mbuo guangc ninh mbuo maengc, guangc ninh mbuo ziangh hoc. Mv longc maengc, mv longc ziangh hoc zoux maaih lamh longc, maaih jaax-zinh, maaih yietc liuz yiem nyei. Yie mv zuqc gorngv taux mbuo mouz laanh mienh mbuo hiuv duqv naaic. Mv daan hnangv orqc, maaih cong-mengh nyei mienh ninh mbuo zieqv duqv gorngv orqc, ninh mbuo nyei maengc fai ninh mbuo ziangh hoc naaic nangv jienv njiec yiem naaiv baamh gen. Ninh mbuo maaih zengc nyei orqc, ninh mbuo haih longc duqv gauh horpc. Se gorngv ninh mbuo haih saauv ganh nyei hnoi-nyieqc nor, ninh mbuo maaih zengc nyei naaic ninh mbuo longc duqv gauh horpc. Ninh mbuo gauh haih saauv ganh nyei hnoi-nyieqc, gauh haih hiuv duqv orqc ganh nyei ziangh hoc nangv jienv njiec. Zien sic hnangv nor, zien sic nor, mv zeiz gorngv mbuo maaih zengc njiec nyei ziangh hoc. Zien sic mv zeiz naaic, zien sic naaic mv baac mbuo hnangv haaix nor longc dongh mbuo maaih zengc njiec nyei ziangh hoc. Mv zeiz gorngv taux mbuo zengc njiec 10 hnyangx, 20 hnyangx fai 50 hnyangx mbuo mv hiuv duqv orqc. Mv baac mbuo hnangv nor haih longc dongh mbuo maaih deix ziangh hoc. Mbuo kungx maaih ih zanc. Mbuo kungx maaih ih zanc, maaih ih hnoi hnangv orqc. Maiv maaih haaix laanh mienh haih hiuv duqv njang hnoi nyei sic. Njang hnoi naaic orqc, Tin-Hungh mv laengz jienv gorngv bun mbuo maaih njang hnoi. Mv baac ih hnoi ninh bun mbuo maaih ih hnoi. Haaix nyungc oix cuotv daaih yiem njang hnoi mbuo yaac mv hiuv, haaix nyungc oix cuotv daaih yiem aav dangh mbuo zungv mv hiuv cuotv nyei sic siepv gormx fungc aqv. Hnangv yie gorngv mbuo nyei hnyouv dongz jienv naaiv orqc, ninh mv dongz yietc nzunc hnangv, mv dongz yietc dangh hnangv, mbuo zungv mv maaih qiex ziangh, nziaamv mv haih mingh mbuo sin, mbuo zungv daic mi'aqv. Mouz laanh mienh liemh zeih haih buangh zuqc sic, liemh zeih haih yienc mbuo nyei maengc, liemh zeih haih jiex seix, liemh zeih haih daic nyei. Yie gorngv mbuox mbuo jangx jienv orqc, daic caux ziangh naaic nqaeqv yietc diemv qiex hnangv. Meih mv haih tauv qiex nor, meih daaih daic mi'aqv. Ging-Sou ninh gorngv mbuo nyei qiex leih mbuo nyei sin orqc, mbuo nyei lingh wuonh leih mbuo nyei sin orqc, mbuo daaih daic mi'aqv. Mbuo kungx maaih ih zanc hnangv. Mv daan naaiv orqc, mbuo oix zuqc mangc gaax Ziouv nyei waac hnangv nor gorngv. Haaix nyungc jaaix, haaix nyungc jienv bun mbuo, liuz mbuo oix zuqc longc mbuo maaih zengc nyei ziangh hoc, mbuo nyei maengc, mbuo nyei qaqv, mbuo nyei za'eix, mbuo nyei banh zeic, mbuo nyei zinh zoih zoux dongh wuov nyungc. Ziouv nyei waac gorngv haaix nyungc jaaix, haaix nyungc jienv bun mbuo, mbuo zuqc zoux wuov nyungc weic zuqc nyungc naaic jaaix, nyungc naaic jienv bun mbuo. Mbuo oix zuqc zoux wuov nyungc benx da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo haih hiuv duqv gorngv mbuo mv hiuv duqv njang hnoi sic. Hnangv naaic orqc, ih hnoi mbuo maaih nyei haaix nyungc dongh Tin-Hungh gorngv da'yietv jienv jiex nyungc, mbuo zuqc zoux aqv. Mbuo mv hiuv duqv njang hnoi nyei sic, kungx Tin-Hungh ganh hiuv hnangv. Mbuo nyei maengc orqc, hnangv tauv yietc nzunc qiex nor. Yopv ninh gorngv orqc, Yopv gorngv yiem wuov Yopv wuov buonv sou da'7 zaang da'7 yiemc, hnangv tauv yietc nzunc qiex maaih leiz gorngv yietc diemv qiex nqaeqv jienv ziangh fai daic. Hnangv Singx Nzung Sou 102 da'3 yiemc gorngv, mbuo nyei hnoi-nyieqc se hnangv douz-sioux mietc nzengc. Nduqc dangh hnangv nyei maaih leiz mbuo buatc douz-sioux orqc, aav dangh hnangv mbuo mv buatc mi'aqv. A'jang buatc douz-sioux cuotv daaih nui-nui nyei, aav dangh mbuo cuotv mingh mv buatc mi'aqv. Mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, weic mbuo hiuv duqv gorngv maengc yiem naaiv baamh gen se nangv, beiv taux Tin-Hungh yietc liuz yiem. Maengc yiem naaiv baamh gen se nangv, beiv taux mbuo haih yietc liuz yiem tin-dorngh fai yietc liuz yiem deic nyuoqc. Orqc, yiem mbuo ginv sienx Yesu fai mv sienx orqc, naaic beiv taux naaic nor maengc gengh nangv haic. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv, Tov njaaux yie mbuo saauv ganh nyei hoic-nyieqc, weic bun yie mbuo maaih cong-mengh nyei hnyouv. Tov njaaux yie mbuo saauv ganh nyei hoic-nyieqc, weic bun yie mbuo maaih cong-mengh nyei hnyouv. Singx Nzung Sou 90 zaang orqc, 12 yiemc. Hnangv nor mbuo naaic gaax mbuo ganh orqc, hnangv nor haih saauv ganh nyei hoic-nyieqc, hnangv nor haih maaih cong-mengh. Mbuo mangc taux da'yietv jiex nyungc, hiuv duqv saauv ganh nyei hoic-nyieqc nyei mienh, hiuv duqv ziangh hoc naaic jaaix. Ziangh hoc naaic jaaix gorqv, se gorngv mienh bun ziangh hoc meih nor, gengh jaaix gorngv mv fungc aqv. Mv gunv gorngv mienh bun ziangh hoc meih caux meih gorngv waac, mv gunv mienh bun ziangh hoc meih tengx meih, mv gunv gorngv mienh ziangh hoc daaih mangc meih, haaix zanc mienh bun ziangh hoc meih naaic jaaix jiex dongh naaic. Meih mbuo maaih nyei bun mbuo nyei fu'jueiv naaic, mbuo nyei ziangh hoc jaaix jiex. Ziangh hoc naaic jaaix fai mv jaaix orqc, se yiem jienv fai mv jienv, maaih camv fai maaih zoqc. Maaih camv nyei orqc, mbuo maaih yietc hnoi naaic maaih 24 norm ziangh hoc fih hnangv nyei. Mv baac mbuo nyei ziangh hoc jaaix mv jaaix naaic bun mienh naaic mv fih hnangv. Se gorngv ninh mbuo gox nyei mienh, ninh mbuo haih saauv ganh nyei hoic-nyieqc, ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo ziangh hoc nangv jienv njiec, ziangh hoc naaic jaaix gorqv bun ninh mbuo. Mienh lunx mienh ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo hoic-nyieqc, mv hiuv duqv saauv orqc, ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo maaih ndaauv fai orqc, maaih camv nyei nor mv jaaix. Maaih camv nyei mienh mv funx ndongc haaix jaaix, maaih zoqc nyei mienh naaic jaaix. Haaix nyungc naaic baac pou-tong nyei sic hnangv nor. Pou-tong nyei sic naaic maaih camv nor mv jaaix, maaih zoqc naaic jaaix. Naaiv naaic fih hnangv nyei orqc, maaih camv mv jaaix, maaih zoqc naaic jaaix. Ziangh hoc yaac fih hnangv hnangv nor. Ziangh hoc naaic bun taux lunx nyei mienh funx mv jaaix ndongc haaix, gox nyei mienh gauh jaaix. Yie mv baac fih hnangv nyei orqc, wuov zanc yie lunx nyei ziangh hoc naaic, ziangh hoc haiz mv nangc jaaix. Mingh wuov ndau saaix tiux, mingh ndau sorngx qaqv, buo biei dimv yaac zoux duqv nyei, haiz haaix jangx mv jaaix nor. Ih zanc gox jienv mingh orqc, yietc dimv yietc dimv ziangh hoc naaic haiz jaaix jienv mingh bun yie, haiz ziangh hoc haaix jangx jiex gauh siepv bun yie nor. Mbuo buatc taux naaiv jienv nyei orqc, ziangh hoc naaic bun mienh mv fih hnangv. Buatc ziangh hoc naaic mv fih hnangv, weic zuqc ndongc haaix jaaix mv jaaix naaic maaih hnangv nor longc ziangh hoc. Ziangh hoc jaaix weic zuqc ziangh hoc nangv jienv njiec bun taux mbuo. Naaiv mbuo buatc taux ziangh hoc zoux haaix nyungc jaaix orqc? Ziangh hoc jaaix weic zuqc ziangh hoc nangv jienv njiec bun mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen. Ziangh hoc naaic horpc zuqc jaaix bun taux mbuo, weic zuqc mbuo nyei ziangh hoc nangv jienv njiec. Haaix nyungc zoqc jienv mingh, jaaix jienv mingh. Naaiv naaic mbuo jangx jienv naaic hnangv nor, yiem mbuo buatc deic-bung maaic saeng-eix orqc, haaix nyungc zoqc jienv mingh, jaaix jienv mingh. Zinh ndaangc cie zanc nyei orqc, ih zanc cie zoqc jienv mingh, cie jaaix jienv mingh. Loz-cie zungv gauh jaaix deix siang-cie mbuo buatc taux orqc. Haaix nyungc yaac baac zoqc jienv mingh, jaaix jienv mingh. Mbuo nyei maengc nyei ziangh hoc zoqc jienv mingh, jaaix jienv mingh bun mbuo. Se gorngv mbuo haih saauv ganh nyei hnoi-nyieqc hnangv Yopv gorngv nor, Yie nyei hnoi-nyieqc jiex siepv hnangv saaix tiux nyei mienh tiux nor. Yie nyei hnoi-nyieqc liemh zeih jiex mi'aqv, yaac maiv buatc haaix nyungc longx. Yie nyei hnoi-nyieqc jiex siepv hnangv siepv haic nyei nzangv nor, hnangv domh jaangv jiex siepv zorqv ga'naaiv nyanc nor. Yopv orqc, 9 zaang 25 mingh taux 26 yiemc. Ninh gorngv hnangv domh jaangv njiec daaih zorqv ninh mbiauz fai njapc daaih hnangv, mbiauz zungv mv hiuv duqv ziouh jienv wuom, zorqv ninh hnangv za'naaic ziangx mi'aqv, ninh daic mi'aqv. Mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, hnangv nzangv jiex ndau siepv gorx mbuo buatc dangh hnangv ninh jiex mi'aqv. Yaakopv ninh gorngv, Meih mbuo liemh maiv hiuv duqv njang hnoi meih mbuo nyei maengc oix zuqc hnangv haaix nor. Meih mbuo se hnangv diqv dien mouc cuotv dangh hnangv aengx mitc mi'aqv. Mbuo buatc mouc yiem gu'nguaaic oc, dangh mbuo jiex dangh mv buatc mi'aqv. Mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen se hnangv mouc nor, yiem dangh hnangv, beiv taux yietc liuz yiem tin-dorngh fai yiem deic nyuoqc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo yiem tin-dorngh yietc liuz yiem naaic mv haih beiv taux yiem naaiv baamh gen caamx baav. Mv gunv mbuo ziangh duqv 60, 70, 80, 90 hnyangx fai oc, beiv taux yietc liuz yiem tin-dorngh naaic hnangv mouc nor, hnangv nzangv nor, hnangv domh jaangv jiex daaih zorqv nor, zorqv mbiauz nor, gengh nduqc dangh hnangv beiv taux naaic. Mbuo nyei ziangh hoc naaic gengh nangv, Tin-Hungh paaiv mbuo zoux nyei gong gengh jienv. Mbuo jangx jienv naaiv oc, mbuo nyei ziangh hoc yiem naaiv baamh gen naaic gengh nangv haic. Tin-Hungh paaiv mbuo zoux nyei gong naaic gengh jienv haic. Mbuo mv haih guangc ziangh hoc fai guangc nduqc diuh maengc dongh mbuo maaih nyei. Yie oix kuinx sienx Yesu nyei mienh, mbuo zuqc mbenc yiem naaiv baamh gen ziangh yiem wuov tin-dorngh nyei ziangh hoc. Mbuo yiem naaiv baamh gen caamx baav hnangv mbenc jienv mbuo nyei maengc ziangh yiem wuov tin-dorngh. Mv dungx ngaih oc, mv dungx guangc ziangh hoc, mv dungx ngaih, mv dungx guangc mbuo nyei maengc, mv dungx zaih, mv dungx piatv dongh Tin-Hungh heuc mbuo zoux, dongh mbuo haih zoux nyei, yiem naaiv baamh gen zoux nyei, weic zuqc taux tin-dorngh mv haih zoux mi'aqv. Yiem naaiv baamh gen mbuo haih mingh mbuox kuv fienx nyei, yiem wuov tin-dorngh mv zuqc mbuox, weic zuqc yiem tin-dorngh haaix dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh. Yiem naaiv baamh gen oc, mbuo zuqc daux gaux, mbuo zuqc tov Tin-Hungh. Yiem wuov tin-dorngh oc, mbuo mv zuqc hnangv nor tov, weic zuqc nyungc-nyungc mbuo maaih nyei oc, mbuo qiemx zuqc nyei, Tin-Hungh yiem wuov, Tin-Hungh bun nzengc mbuo maaih gaux mi'aqv, maaih nzoih mi'aqv. Hnangv nor mbuo zuqc zoux dongh yiem naaiv baamh gen dongh mbuo haih zoux nyei. Jaa oc, dorng jaa kungx yiem naaiv baamh gen hnangv. Hnangv nor mbuo zuqc dorng longx deix jaa oc, weic zuqc yiem tin-dorngh mbuo mv maaih dorng jaa. Mbuo maaih auv maaih nqox naaiv, mbuo zuqc hiuv duqv ninh mbuo jaax nyei jaax-zinh, weic zuqc yiem tin-dorngh mbuo benx naamh nyouz hnangv. Naaiv jienv gorx mbuo zuqc hiuv duqv hnangv nor oc, longc duqv horpc mbuo ziangh hoc hnangv nor. Ziangh hoc jaaix weic mbuo mv hiuv duqv mbuo maaih zengc mbu'ziex. Ziangh hoc naaic jaaix weic zuqc mbuo mv hiuv duqv maaih zengc mbu'ziex oc. Mv gunv mbuo lunx gox baac mbuo mv hiuv duqv mbuo maaih zengc mbu'ziex. Hiuv duqv saauv ganh nyei hnoi-nyieqc nyei mienh, mv gunv gox fai lunx, ninh mbuo hiuv duqv ganh oc, maaih nyei ziangh hoc naaic nangv jienv njiec, mv baac maiv hiuv duqv ndongc haaix nangv. Mv gunv aengx maaih njang hnoi, maaih hlaax, maaih hnyangx, maaih ziex hnyangx fai, mbuo maiv haih daaih hiuv duqv naaic. Mbuo gorngv, O, dauh mienh gox nzengc aqv, mv baac buatc ninh ziangh duqv ziex hnyangx nyei. Maaih deix mienh lunx nyei, liemh zeih nzuonx seix mi'aqv. Mbuo mouz laanh mienh oc, buatc jiex mienh nyei oc, se gorngv ninh mbuo maaih domh baengc oc, ih zanc nyei janx-doic maaih dauh maaih domh baengc, zinh ndaangc ninh maaih domh baengc oc, liuz ninh buov gorx, ninh baqv gorx ndie ninh longx mi'aqv. Ninh auv ih zanc oc, ninh maaih nyorx nyei baengc liuz, liuz wuov zanc ninh zorc naaic longx liuz, ih zanc ninh la'kuotv aengx maaih ziangh nyei baengc. Ninh aengx jiez gorn zuqc baqv ndie ninh nor oc. Liuz wuov zanc hnoi nor ninh mbuo saauv ninh mbuo ziangh hoc naaic gauh maac, ninh mbuo gauh hnamv taux ninh mbuo ziangh hoc gauh camv. Mbuo mouz laanh mbuo buatc jiex oc, dongh mienh butv domh baengc liuz, ndie-sai gorngv mbuox ninh mbuo, mbuo ziangh duqv mbu'ziex hlaax nyieqc. Ninh mbuo hnangv nor gorngv mbuox ninh mbuo oc. Liuz nor mv zuqc hnangv nor mbuo ziangh duqv ndongc naaiv lauh hnangv, nzengc mienh maaih nyungc baengc nor ziangh duqv ndongc naaiv lauh. Mbuo buatc ninh mbuo hnangv nor ziangh. Mbuo buatc ninh mbuo guangc ninh mbuo ziangh hoc nyei fai oc? Maaih cong-mengh hiuv duqv saauv ganh nyei hnoi-nyieqc naaic, mv guangc yietc aax dongh ninh mbuo maaih zengc njiec nyei ziangh hoc. Mbu'ziex norm ziangh hoc jaaix bun ninh mbuo, mbu'ziex norm ziangh hoc jienv gorngv bun ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo maaih zoqc jienv njiec, weic zuqc ndie-sai gorngv mbuox ninh mbuo maaih mbu'ziex mbu'ziex hlaax hnangv, ninh mbuo hiuv duqv naaic hnangv nor. Mv baac mbuo mouz laanh mienh zueiz jienv naaiv mienh lorqc, mbuo mv hiuv duqv gorngv oc, mbuo maaih ndongc haaix zoqc. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maaih zoqc jienv njiec, mv baac mbuo mv hiuv duqv gorngv njang hnoi fai ni maaih 1 hlaax nyieqc, fai ni maaih 1 hnyangx, fai ni maaih 10 hnyangx, mbuo mv hiuv duqv hnangv naaic nor. Mbuo zuqc hnangv nor ziangh, weic lungh ndiev mienh camv gorngv ninh mbuo mv hiuv duqv oc, ninh mbuo maaih domh baengc, zuiz nyei baengc, bun ninh mbuo zuqc daic. Hnangv nor mbuo maaih zorc nyei baengc, kuv fienx. Mbuo mv haih gorngv mbuo zuqc zuov jienv oc, liuz se daaih mingh mbuox ninh mbuo. Haaix zanc mbuo maaih qangx oc, longc nzuih gorngv. Mv maaih qangx, mbuo zuqc ziangh ei jienv Tin-Hungh nyei waac douc kuv fienx yiem mbuo nyei maengc. Naaiv mbuo buatc taux oc, se gorngv mbuo mv hnangv nor nor, maaih camv nyei lungh ndiev mienh naaic ninh mbuo mv buatc taux ziangh hoc jaaix. Ninh mbuo guangc ninh mbuo ziangh hoc zoux ziex nyungc nyei yiem ninh mbuo maengc. Mbuo zuqc buatc mbuo nyei ziangh hoc naaic jaaix. Ziangh hoc se jaaix weic zuqc jiex liuz mv haih siou nzuonx aqv. Ziangh hoc naaic hnangv nor jaaix, jiex liuz mv haih siou nzuonx aqv. Ziex nyungc mbuo baamh mienh, mbuo maaih nyei oc, mbuo ndortv liuz. Mv gunv haaix nyungc fai ndortv liuz oc, mbuo buatc naaic, o, yie hnamv duqv naaic yie ndortv liuz naaic maaih jaax-zinh nyei, yie aengx nzuonx mingh lorz, yie aengx nzuonx mingh maaiz duqv nyei, maaih ziex nyungc hnangv nor. Weic zuqc mbuo mv hiuv duqv naaic maaih jaax-zinh nyei, mbuo ndortv liuz mbuo haih nzuonx nyei. Ziangh hoc naaic jaaix gorx, se gorngv mbuo ndortv liuz oc, jiex liuz, mbuo mv haih nzuonx mingh aengx maaiz nzuonx aqv. Weic naaic ziangh hoc bun taux mbuo naaic gengh jaaix jiex. Se gorngv mienh bun ziangh hoc meih naaic gauh jaaix jiex nyei nyungc dongh mienh haih bun nyei. Mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mbuo bun ziangh hoc mbuo fu'jueiv naaic jaaix jiex mbuo haih bun nyei, longc ziangh hoc caux ninh mbuo, longc ziangh hoc gorngv waac mbuox ninh mbuo. Naaiv hnangv nor, mv daan hnangv, ziangh hoc jaaix jiex weic zuqc jiex liuz ziangx mi'aqv. Mv gunv ndongc haaix hamh nzuonx, ndongc haaix oix duqv nzuonx yaac mv haih mi'aqv. Weic naaiv oc, se gorngv oc, haaix laanh mienh, mbuo ziangh duqv 50 hnyangx, mbuo ziangh duqv 60, ziangh duqv 70, ziangh duqv 80 hnyangx, corc mv gaengh hiuv duqv saauv ganh nyei hnoi-nyieqc. Mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo nyei ziangh hoc jaaix. Mv hiuv duqv gorngv maaih haaix nyungc haih mbuox mbuo gorngv, oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo nyei ziangh hoc naaic jaaix, heuc mbuo mv duqv guangc fai ndortv mbuo nyei ziangh hoc. Jiex daaih oc, mbuo mv haih nzuonx mingh yienc dongh mbuo guangc nyei ziangh hoc. Mv baac mingh wuov douc oc, mbuox mbuo gorngv kungx oix zuqc longc ziangh hoc, longc duqv horpc ziangh hoc, mv duqv guangc mbuo nyei ziangh hoc, kungx longc duqv horpc ziangh hoc dongh maaih zengc njiec nyei weic Tin-Hungh, weic mbuo hmuangv doic. Haiz gorngv maaih mienh camv nyei, ninh mbuo longc ziex nyungc ziangh hoc. Mv baac yie oix gorngv mbuox mbuo, sienx Yesu mienh, mbuo hiuv duqv saauv ganh nyei hnoi-nyieqc nyei mienh da'nyeic nyungc, hiuv duqv hnangv nor longc, hnangv nor longc mbuo nyei ziangh hoc, longc mbuo nyei ziangh maengc ei Ziouv. Naaiv da'nyeic nyungc oc. Hiuv duqv saauv ganh nyei hnoi-nyieqc nyei mienh hiuv duqv ziangh hoc se jaaix. Hiuv duqv saauv ganh nyei hnoi-nyieqc nyei mienh naaic, hiuv duqv gorngv oc, mbuo zuqc longc mbuo nyei ziangh hoc, mbuo ziangh maengc ei Tin-Hungh. Weic zuqc naaiv mbuo nyei mouz deic oc, guai jiex wuov laanh mienh, maaih cong-mengh jiex wuov laanh mienh, benx jiex daaih mienh. Solomon ninh gorngv oc, setv mueiz, yiem Gorngv Seix Zaangc Sou oc, ninh gorngv 12 zaang, ninh gorngv setv mueiz mbuo nyei mouz deic naaic, gamh nziex Tin-Hungh yaac ei jienv ninh nyei lingc, ei jienv ninh nyei leiz zoux naaic yietc zungv baamh mienh nyei mouz deic. Hiuv duqv saauv ganh nyei hnoi-nyieqc nyei mienh, hiuv duqv ziangh hoc gengh jienv, ziangh hoc gengh jaaix nyei mienh. Hnangv fiev Singx Nzung Sou gorngv nor, tov njaaux yie mbuo saauv ganh nyei hnoi-nyieqc, weic bun yie mbuo haih maaih cong-mengh nyei hnyouv. Singx Nzung Sou 90 zaang 12 yiemc, maaih cong-mengh nyei hnyouv nor, ninh gorngv taux maaih cong-mengh nyei hnyouv hiuv duqv ziangh hoc nyei jaax-zinh, ziangh hoc nyei jaaix. Mv maaih cong-mengh nyei hnyouv nyei mienh naaic, ninh mbuo mv hiuv duqv ziangh hoc naaic jaaix. Mbuo buatc ninh mbuo guangc zoux ziex nyungc nyei. Mbuo buatc taux mbuo yaac oix zuqc hiuv duqv gorngv hnoi-hnoi mbuo maaih nyei hnoi naaic se Ziouv bun mbuo nyei hnoi. Mbuo hnangv haaix nor longc gengh jienv gengh jaaix haic. Hnoi-hnoi mbuo maaih nyei naaic gauh oix zuqc jaa longc duqv horpc mbuo maaih nyei ziangh hoc. Longc duqv horpc ziangh hoc nyei mienh naaic mv guangc maengc. Hnangv Baulo gorngv mbuox E^fe^so Zingh nyei mienh oc, ninh gorngv, oix zuqc longc duqv horpc ziangh hoc weic zuqc ih jaax nyei nyutc zeiv se orqv haic. Maiv dungx zoux hngongx nyei mienh, oix zuqc mengh baeqc Ziouv nyei za'eix hnangv haaix nor. E^fe^so Sou 5 zaang 16 yiemc taux 17 yiemc. Yiem orqv nyei nyutc zeiv oix zuqc maaih, mv dungx zoux hngongx nyei sic, zoux hngongx nyei mienh. Liuz longc dorngc ziangh hoc, mbuo mengh baeqc Ziouv nyei za'eix nyei mienh, ei Ziouv nyei waac Ging-Sou nyei mienh, mbuo zuqc longc duqv horpc mbuo ziangh hoc. Hnangv nor yie naaic gaax mbuo oc, jiex daaih norm buoqc zaangc mbuo longc ziangh hoc doqc Ging-Sou, longc ziangh hoc muangx doz, liangh longc ziangh hoc hoqc nzung, longc ziangh hoc caux Ziouv gorngv waac daux gaux, longc ziangh hoc mbuox mienh taux kuv fienx ndongc haaix camv. Beiv taux mbuo zoux ganh nyungc. Beiv taux mbuo zueiz jienv ndau nziaauc, beiv taux mbuo mangc TV, beiv taux mbuo muoqv mbuo nyei jaa-sic. Mv gunv gorngv mbuo caux mienh longc jaa-sic fai, beiv taux mbuo caux mienh gorngv waac, beiv taux mbuo mingh ndau poux saau nziaauc, beiv taux mbuo caux mbuo doic yiem ndau zueiz jienv nziaauc, mbuo longc ziangh hoc ndongc haaix camv. Sorng mbuo zorqv mbuo nyei maengc daaih funx jienv, hnoi-hnoi mbuo zoux nyei, hietc dimv mbuo mingh zoux gong, hietc dimv mbuo bueix njormh, wuov deix hietc dimv mbuo zoux haaix nyungc mbuo funx daaih nor, mbuo hnangv nor fiev jienv mbuo nyei ziangh hoc nor, mbuo hiuv duqv mbuo nyei ziangh hoc naaic gengh jienv jaaix, mbuo gengh guangc camv gormx fungc aqv. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux, mbuo buatc taux mengh nyei longc duqv horpc ziangh hoc nyei mienh naaic, ninh mbuo mv guangc ninh mbuo nyei maengc, mv guangc ninh mbuo ziangh hoc. Yietc hnoi hnangv yie gorngv nor, maaih 24 norm ziangh hoc. Yietc hnoi naaic maaih 24 norm ziangh hoc bun meih caux bun yie fih hnangv nyei. Mv baac mbuo mouz laanh mienh longc ziangh hoc naaic mv fih hnangv. Mbuo laanh laanh mienh oc, maaih nyei ziangh hoc naaic, jienv oc fai mv jienv naaic, yiem meih hiuv duqv meih maaih zoqc fai maaih camv. Meih hnamv daaih meih nyei ziangh hoc zoqc jienv njiec nor gengh gauh jienv gauh jaaix bun meih. Hnangv Baulo mbuox Ko^lo^si jiu-baang, maiv dungx guangc ziangh hoc. Ko^lo^si Sou 4 zaang 5 yiemc. Guangc maaih eix leiz gorngv longc zoux maiv lamh longc nyei sic, zoux mv jienv nyei dorngx, mv daan hnangv zoux dongh mv duqv yietc liuz nyei maengc. Yie a'hneiv gorngv mbuo maaih ziex dauh i hmuangv mienh mingh wuov ndoqv mbatc mbiauz la'haaix, mingh ndau ndau juangc jienv jiu tong naaic longx nyei oc bun mbuo oc. Mv baac yie ganh yie mv maaih qangx mingh naaic zoux weic zuqc hnyouv oc, m'deix qangx yie zueiz jienv lauh nor, zueiz jienv zuov yietc hnoi nor, duqv i buo dauh mbiauz nor, nor mbuo buatc taux ziangh hnoi nyei ziangh hoc mi'aqv. Zorqv m'deix ziangh hoc meih longc zoux diuh nyungc nor gauh jaaix. Mv baac zorqv mbuo maaih i hmuangv juangc jienv mingh nor, mbuo mbatc mbiauz zorqv diux an jienv wuov, mv baac zueiz jienv gorngv waac, zueiz jienv gorngv orn doic, zueiz jienv caangh laangh, zueiz jienv gorngv taux mbuo hmuangv doic jauv, zueiz jienv gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv, gorngv taux Tin-Hungh en. Naaic mbuo duqv i nyungc, mbuo zoux nyungc duqv i nyungc hnangv nor oc. Mv baac zorqv mbuo ganh zueiz jienv ndau mbatc mbiauz yietc nyungc mv gorngv, buatc mienh mv sienx Tin-Hungh mienh, mbuo yaac mv gorngv taux kuv fienx nyei jauv, mbuo gengh mangc dingc mbuo diux oc, mbuo guangc ziangh hnoi nyei mbuo nyei maengc. Zeiz mbuo duqv deix mbiauz nyei oc, mbuo guangc mbuo ziangh hoc camv gorx. Mbuo mangc taux nyei, mbuo zoux nyei mouz deic naaic haaix nyungc naaic jienv oc. Laanh laanh sienx Yesu mienh, hnangv gorngv laanh laanh sienx Yesu mienh, Giduc mienh, oix zuqc dingc hnyouv gorngv oc, haaix nyungc jienv, haaix nyungc jaaix bun ninh mbuo nyei maengc. Ei Ging-Sou njaaux naaic haaix nyungc jienv, haaix nyungc jaaix bun mbuo oc. Weic naaiv naaic mbuo buatc nyungc baav naaic nyei jienv caux mbuo nyei jienv fih hnangv, mbuo nyei jienv caux ganh dauh mienh nyei jienv fih hnangv. Oc, mbuo buatc taux weic zuqc hnyouv mbuo nyei ziangh hoc mbuo buatc nangv fih hnangv. Weic zuqc meih mbuo buatc zoqc jienv njiec nor gauh jaaix bun mbuo. Hnangv lungh ndiev naaiv mbuo buatc oc, haaix nyungc zoqc jienv njiec wuov nyungc gauh jaaix oc. La'bieiv camv gorx ndui-ndui yiem mv jaaix oc. Jiem-buv jiem nyaanh naaic maaih zoqc jienv mingh. Jiem yaac zoqc, jiem-buv yaac zoqc, diamond yaac zoqc, ziex nyungc nyei dongh wuov jaaix nyei ga'naaiv yaac zoqc oc. Norm deix naaic faix gorx mv dien hnangv, mv baac jaaix gorngv fungc weic zuqc naaic maaih zoqc daaih jaaix, maaih camv daaih zanc. Mbuo hiuv duqv mbuo nyei ziangh hoc zoqc jienv njiec, horpc zuqc jaaix jienv bun mbuo. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv naaic nor, mv hiuv duqv mbuo hnangv nor oc, hnangv nor. Mbuo mv haih, hnangv yie gorngv nor, yietc nyungc naaic mbuo mv maaih haih bun oc, yiem naaiv baamh gen nor, Mbuo sienx Yesu mienh aah, se gorngv mbuo hiuv duqv mbuo nyei ziangh hoc zoqc jienv mingh, nangv jienv mingh, jaaix jienv mingh mbuo nor, mbuo mv haih bun baamh gen baeng zuqc mbuo, tor mbuo, nyau mbuo, yuoqc mbuo, zorv mbuo. Yesu ninh hnangv nor gorngv. Yesu gorngv yiem Yo^han Sou 12 zaang 25 taux 26 gorngv, haaix dauh kungx hnamv ninh ganh nyei maengc, wuov dauh ziouc duqv guangc ninh nyei maengc. Mv baac haaix dauh korv-fiqv ninh nyei maengc, wuov dauh ziouc goux jienv ninh nyei maengc taux yietc liuz. Haaix dauh oix tengx ninh yie zoux bou, oix zuqc gan jienv yie mingh. Yie yiem haaix, bou yaac caux yie yiem wuov. Haaix dauh zoux yie nyei bou, yie zoux ninh die yaac oix taaih ninh. Yiem mbuo nyei maengc nor, haaix nyungc jaaix, haaix nyungc jienv bun mbuo? Mbuo mouz laanh sienx Yesu mienh oc, mbuo mv haih bun dongh-ziex nyungc daaih baeng mbuo nyei ziangh hoc, zorv mbuo nyei ziangh hoc nyei. Hnangv yie gorngv nor, haaix nyungc mbuo zoux baac mbuo jangx jienv oc, mbuo nyei ziangh hoc naaic nangv jienv njiec naaic jaaix jienv bun mbuo. Zuqc mbuo hnamv taux naaic, mbuo mv haih guangc mbuo nyei ziangh hoc. Mbuo mv haih gorngv mbuo buangh Tin-Hungh gorngv, Ziouv aac, yie daaih hnyangx-hnyangx mingh buonv orv nyei. Mv baac mingh hoqc Ging-Sou nor, mbuo maaih wuic hoqc Ging-Sou nor, yie mv baac qangx mingh. Yie zuqc zoux gong, mv haih zorqv ziangh hoc cuotv mingh zoux. Mv baac yie haih zorqv ziangh hoc mingh buonv orv ziex laaic lauh nyei. Mbuo hnamv daaih naaic nongc duqv horpc ziangh hoc nyei fai? Haih mbuox Tin-Hungh hnangv nor fai orqc? Fai gorngv, o, ninh mbuo maaih wuic yiem jiu-baang mingh hoqc, maaih wuic yiem ga'naaiv dorngx mbuo mingh hoqc Ziouv nyei waac. Mbuo nyei maengc naaic mbuo zuqc zanc-zanc hoqc jienv mingh weic zuqc jaa hoqc naaic mbuo, weic zuqc mbuo jaa hiuv duqv mbuo mv hiuv zuqc hoqc. Mv baac nor mbuo mv maaih ziangh hoc zoux naaic. Mbuo mv maaih vacation, mbuo mv maaih, mbuo zuqc zoux gong, mv maaih ziangh hoc mingh zoux naaic, hoqc taux Ziouv jauv mv maaih lorqc. Mv baac mingh dieh nyungc dongh yie oix, mv baac yie hoqc dieh nyungc. Mbuo baamh mienh naaiv maaih ziangh hoc zoux dongh mbuo oix zoux nyei, maaih zinh nyaanh zoux dongh mbuo oix zoux nyei. Weic zuqc mbuo mv buatc tong taux Ging-Sou nyei waac. Naaiv jienv nyei oc, haaix dauh kungx hnamv taux ninh ganh nyei maengc, wuov dauh ziouc guangc ninh nyei maengc. So mbuo mv dungx hnamv taux gorngv mbuo maaih ziangh hoc nyei, mbuo oix zoux weic mbuo ganh. Haaix nyungc mbuo oix zoux nyei, mbuo zoux, mbuo zoux nyei. Maaih diuh diuh maengc zoux weic ganh ndortv mi'aqv. Haaix nyungc mbuo zoux weic Tin-Hungh yietc liuz maiv ndortv oc. Ging-Sou gorngv yietc zaanv wuom weic Yesu nyei mbuox bun mienh, mbuo zungv ndortv zingh nyeic. Hnangv nor naaic oc, mbuo fungc mv oix zoux weic Tin-Hungh dongh yietc liuz dongh mbuo siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Mbuo mv zuqc gorngv taux longc dorngc ziangh hoc nyei jauv. Mv zuqc gorngv taux naaic oc. Mbuo mouz laanh mienh maaih ziangh hoc camv deix zoqc deix longc dorngc nyei. Mbuo longc mbuo nyei ziangh hoc naaic deix baav mv dorngc Tin-Hungh. Mbuo mv zeiz longc daaih zoux waaic sic. Mv baac mbuo longc dorngc, mbuo mv zeiz zoux dongh jienv jiex nyei sic. Yie gorngv mbuox mbuo oc, maaih nyungc jienv nyei, maaih nyungc gauh jienv deix, maaih nyungc jienv jiex nyei, maaih nyungc jaaix nyei, maaih nyungc gauh jaaix deix, maaih nyungc jaaix jiex nyei, maaih nyungc longx nyei, maaih nyungc gauh longx deix, maaih nyungc longx jiex nyei sic. Deix baav mbuo ginv zoux longx nyei oc, mv baac mv zeiz longx jiex nyei sic. Mbuo longc mv horpc mbuo nyei ziangh hoc. Hnangv yie gorngv nor, nyei janx-doic ninh gorngv ninh mv oix mingh sau lomc ntaaix. Mv baac maaih dauh jangc dorn nor, ninh oix caux ninh mingh buonv orv, nongc juang-zinx buonv. Ninh gorngv mingh buonv juang-zinx naaic ninh haih buonv duqv. Mv baac ninh oix caux dauh mingh buonv weic zuqc ninh mbuo bueix jienv wuov lomc naaic, lorz qangx mingh gorngv taux kuv fienx nyei jauv orn ninh. Weic zuqc ninh qiemx zuqc jangc dorn doic nor, ninh mingh zoux doic bun dauh caux ninh gorngv waac nor, bueix jienv wuov lungh muonz zanc ziqv ga'naaiv nyanc, zouv ga'naaiv nyanc, yiem wuov gorngv waac naaic, orn ninh hnyouv naaic, ninh nyei mouz deic naaic, ninh hiuv duqv juang-zinx naaic ninh haih buonv zuqc. Ninh gorngv mingh fatv deix mv haih buatc ga'naaiv yiem go buonv zuqc, mv baac ninh maaih qangx jiu tong, zuqc maaih nyungc mouz deic nyei. Yie gorngv naaic, mbuo mingh sau lomc nyei jauv naaic mv dorngc lorqc. Mv baac mbuo zuqc maaih mouz deic dongh mingh zoux nyei. Naaic jienv nyei mbuo nyei maengc oc. Hnangv yie gorngv nor, mbuo buatc mienh camv ih jaax guangc ziangh hoc, guangc ninh mbuo nyei maengc, zoux ziex diuc, zoux ziex nyungc nyei. Ih jaax hnoi ninh mbuo gorngv mv maaih haaix nyungc oc, zinh ndaangc naaic, 40, 50 hnyangx naaic mv maaih jaa-sic oc. Nor mienh mingh haaix ndau buatc doic gorngv waac, mbuo longc qiex gorngv waac, ih zanc maaih jaa-sic daaih. Mingh haaix ndau baac mienh jiex inv mi'aqv, nanv jienv ninh mbuo jaa-sic yangh jienv jauv mingh zungv mangc mienh oc, zong zuqc ndiangx, zong zuqc ndiouh. Zorqv mbuo mv sienx mbuo mangc bieqc wuov YouTube ninh mbuo zoux daaih hnangv nor. Maaih deix mienh gengh hnangv nor. Maaih deix mienh souv jienv oc, ninh mbuo ih zanc ninh mbuo jaang mun nzengc, zueiz jienv ndau ndie-sai nyei biauv oc, mv caux mienh gorngv waac, mv caux haaix dauh gorngv waac, ndoqv jienv jaang. Mbuo mv sienx mbuo bieqc mingh mangc maah. Haaix dauh baac yietv zueiz njiec ndau nor, ninh mbuo mv caux mienh gorngv waac, mv huin mienh, baeng ninh mbuo jaa-sic cuotv daaih nanv jienv oc, hnangv inv nor. Yie gorngv mbuox yie mbuo fu'jueiv oc, ninh mbuo ga'naaiv jaa-sic yie bungx daic lungh zanc. Corc mbuo zoux domh mienh mbuo haih nyei oc, ninh mbuo jaa-sic taux mbuo zienc si dipv daaih meih bungx daic mingh, ninh mbuo mv haih longc, mbuo haih zoux hnangv nor nyei. Corc mbuo corc maaih fu'jueiv yiem biauv oc. Mv baac mbuo ginv mbuo jaa-sic mbuo haih hnangv nor nyei oc. Mv zeiz gorngv ziangh muonz zanc-zanc haih longc duqv nyungc. Naaic jienv nyei, mbuo mv duqv guangc ninh mbuo ziangh hoc weic zuqc ninh mbuo lunx, ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo ziangh hoc ninh mbuo guangc. Mbuo mangc nor, o, m'dauh mienh nongc ninh mbuo nyei phone yietc hnoi nongc biaa norm ziangh hoc nor, gorngv waac, mangc internet, mangc ziex nyungc YouTube, mangc ziex nyungc, caux mienh zoux ziex nyungc, guangc biaa, mbuo jaa-sic ninh hnangv nor tengx mbuo siou jienv nyei, mbuo koi mangc maah. Se gorngv mbuo mangc mbuo jaa-sic gorngv mbuo nongc i buo biei dimv oc, Yie sienx gorngv mbuo mv maaih ziangh hoc ndongc naaic camv doqc Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo nyei maengc. Yie mv zuqc gorngv taux diuh nyungc oc, mv gorngv muonc gorngv mbuo guangc ziangh hoc naaic longc haaix nyungc zoux mbuo ganh hiuv duqv nyei. Da'faam nyungc oc, hiuv duqv saauv ganh nyei hnoi-nyieqc nyei mienh oix zuqc ziangh seix zoux sic weic hnamv taux hoz nqaang. Naaiv hnangv nor, zien yaac mbuo zuqc, mbuo nyei ziangh hoc nangv jienv njiec, mbuo zuqc hnamv taux hoz nqaang tin-dorngh. Yesu gorngv, maiv dungx weic ganh siou jaaix nyei ga'naaiv yiem naaiv baamh gen. Oix zuqc weic ganh siou jaaix nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Meih siou jaaix nyei ga'naaiv yiem haaix norm dorngx, meih nyei hnyouv yaac zanc-zanc jangx jienv wuov norm dorngx. Se gorngv mbuo longc dongh mbuo maaih jaaix ga'naaiv oc, Tin-Hungh bun mbuo nyei ziangh hoc, zinh nyaanh, zinh zoih, zingh ginx, mbuo nyei zorng-zengx oc, weic Tin-Hungh nor, mbuo yaac zanc-zanc jangx taux tin-dorngh nyei jauv. Nyungc zeiv oc, se gorngv mbuo baaux liuz nzung nyei naaiv oc, mbuo nzuonx biauv mingh, mbuo yaac zanc-zanc jangx taux deix nzung nyei fai? Fai gorngv mbuo baaux liuz nzunc nyei ziangx mi'aqv? Fai mbuo bungx muangx fai mbuo haaix doz mbuo jangx duqv nyei fai? Yiem Matv^taai Sou 6 zaang 19 yiemc taux 11 naaic, hiuv duqv ganh nyei ziangh hoc caux ziangh maengc nangv jienv njiec yiem naaiv baamh gen, oix zuqc siou jaaix nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Sienx Yesu mienh yietc liuz yiem nyei dorngx naaic tin-dorngh, mbuo zuqc siou ga'naaiv jaaix oc hnangv nor. Yietc zaanv wuom weic Tin-Hungh nyei mbuox zungv ndortv nor, mbuo hnangv nor siou jaaix ga'naaiv yiem tin-dorngh. Mbuo hiuv duqv nyei oc, Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei. Mbuo oix zuqc lorz yiem tin-dorngh nyei. Mv daaih gorngv mbuo zuqc siou jaaix ga'naaiv yiem tin-dorngh hnangv, mbuo zuqc lorz jaaix, mbuo zuqc lorz yiem wuov gu'nguaaic tin-dorngh nyei ga'naaiv. Hnangv Baulo gorngv nor, meih mbuo zungv duqv caux Giduc juangc maengc ziangh oc. Fai gorngv mbuo duqv caux Giduc juangc nangh daaih, mbuo sienx Yesu mienh, meih mbuo ziouc oix zuqc lorz yiem gu'nguaaic nyei sic, dongh Giduc zueiz jienv ninh nyei Die nyei mbiaauc maengx bung wuov nyungc, wuov norm dorngx. Meih mbuo oix zuqc zunv hnyouv hnamv gu'nguaaic nyei sic, maiv zeiz yiem naaiv baamh gen nyei sic. Ko^lo^si Sou 3 zaang 1 yiemc taux 2 yiemc. Sienx Yesu mienh, caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh nyei mienh, caux Yesu juangc nangh nyei mienh, meih mbuo oix zuqc lorz yiem gu'nguaaic nyei sic. Oix zuqc lorz yiem gu'nguaaic nyei sic oc. Hnangv haaix nor oc? Yiem naaiv baamh gen, mv zeiz naaiv baamh gen nyei sic. Maaih camv nyei, ninh mbuo longc ziangh hoc camv gorx lorz naaiv baamh gen nyei sic. Baamh gen nyei ziex nyungc nyei oc, mbuo buatc taux. Mv baac zoqc nyei mienh lorz tin-dorngh nyei sic. Weic mbuo sienx Yesu, mbuo sienx Yesu Giduc nangh daaih, mbuo daic liuz mbuo duqv nangh daaih, mbuo oix zuqc hnamv, oix zuqc lorz yiem tin-dorngh, mv zeiz yiem naaiv baamh gen nyei. Mbuo gorngv taux naaiv, mv maaih haaix dauh haih dongh dangh nyei lorz baamh gen nyei jauv yaac lorz Tin-Hungh jauv oc. Mbuo zorqv mbuo lorz baamh gen, mbuo daaih guei baamh gen oc. Naaiv camv nyei hnangv nor, haih maaih hnyouv lorz weic mbuo duqv siang-yungz jiex daaih mienh. Mbuo benx siang-yungz jiex daaih, maaih siang-hnyouv nyei mienh se daaih maaih hnyouv lorz yiem gu'nguaaic. Se gorngv mbuo mv lorz yiem gu'nguaaic oc, mbuo zaah mangc gaax mbuo benx siang-yungz jiex daaih mienh fai? Weic zuqc siang-yungz jiex daaih mienh maaih siang-hnyouv, maaih siang-hnyouv nyei mienh ninh mbuo hanc, ninh mbuo lorz taux daaih yiem gu'nguaaic tin-dorngh nyei jauv oc. Hiuv duqv saauv ganh hnoi-nyieqc nyei mienh siou jaaix nyei ga'naaiv yiem nqa'haav hingv, mv zeiz yiem bitc minc zinh fai yiem naaiv baamh gen. Yesu gorngv, haaix dauh kungx oix siou jienv nyei ga'naaiv camv liouh ninh ganh longc, se wuov dauh butv-zoih mienh, hngongx mienh. Ei Tin-Hungh mangc ninh gengh jomc haic. Lugaa Sou 12 zaang 21 yiemc ninh gorngv taux waac-meiv oc. Mv dauh butv-zoih mienh gorngv, O, yie maaih camv gorx, haaix nyungc yie maaih nzoih nzengc, yie zueiz gomv biauv daaih, gomv ziex nyungc daaih, aengx siou jienv deix lamz ziex nyungc oc. Yesu gorngv, Ga'naaiv hngongx meih zuqc daic loh. Meih siou deix oc, weic zuqc haaix nyungc oc? Zien butv-zoih naaic mv zeiz gorngv mbuo siou yiem naaiv baamh gen. Zien butv-zoih naaic mbuo siou yiem wuov tin-dorngh. Haaix dauh kungx siou jienv ga'naaiv camv nyei liouh ninh ganh longc, se benx butv-zoih mienh, hngongx nyei mienh. M'dauh butv-zoih mienh oc, ninh duqv nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv oc, ninh ndortv ninh nyei lingh wuonh, jaaix jiex bun ninh nyei, ninh ndortv mi'aqv. Mv baac ninh duqv nyei baamh gen ga'naaiv minc zinh nyei ga'naaiv hnangv. Mbuo laanh laanh mienh oix zuqc naaic gaax mbuo ganh oc, mbuo haih zoux haaix nyungc dongh haih yiem duqv gauh lauh deix mbuo nyei maengc? Naaiv naaic hnangv nor nyei, zoux weic hoz nqaang nyei jauv naaic, mbuo hnamv taux mbuo haih zoux haaix nyungc dongh yiem duqv gauh lauh deix mbuo nyei maengc? Weic mbuo nyei maengc mv lauh jiex oc. Hnangv nor mbuo haih saauv ganh nyei hnoi-nyieqc mienh aah, mbuo zuqc zoux haaix nyungc gauh lauh deix dongh mbuo haih yiem duqv nyei oc? Mbuo ziangh yiem naaiv seix zaangc oix zuqc hnamv taux zoux dongh haih maaih yietc liuz nyei jaax-zinh, yietc liuz yiem. Yesu gorngv, haaix dauh duqv nzengc lungh ndiev nyei ga'naaiv mv baac zuqc guangc ninh ganh nyei maengc, wuov dauh duqv haaix nyungc maaih lamh longc? Ninh maaih haaix nyungc haih tiuv duqv ninh nyei maengc nzuonx? Maako Sou 8 zaang 36 mingh taux 37, tiuv mv duqv. Duqv nzengc lungh ndiev ndortv ganh nyei lingh wuonh, mv maaih haaix nyungc tiuv duqv meih maengc. Jangx jienv oc, saauv ganh nyei hnoi-nyieqc weic bun meih maaih cong-mengh. Meih hiuv duqv gorngv haaix nyungc meih maaih zoqc jienv njiec, horpc zuqc jaaix jienv bun meih. Se gorngv meih mv hiuv duqv naaic nor, aqc duqv bun meih nyei. Ih hnoi mbuo hoqc nyei oc, Ging-Sou gorngv oc, maaih ziex norm dorngx. Maaih ziex norm dorngx taux mbuo nyei maengc. Nuqv taux mbuo mouz laanh mienh, gorngv guangc taux mbuo nyei ziangh hoc, guangc taux mbuo nyei maengc. Mbuo nyei maengc naaic hnangv mouc nor. Mbuo nyei maengc naaic cuotv dangh hnangv aengx mitc mi'aqv. Yaagorpc Sou 4 zaang 13 yiemc. Hnangv nziaaux buonc jiex mingh nor. Cong-Mengh Sou 78 zaang 39 yiemc. Hnangv tauv yietc diemv qiex nor. Yopv Sou 7 zaang 7 yiemc. Mbuo nyei maengc naaic hnangv naaiv nangv orqc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei. Oix zuqc saauv ganh nyei hnoi-nyieqc, hiuv duqv ganh nyei ziangh hoc nangv jienv njiec. Mbuo hiuv duqv naaic nyei orqc. Liuz longc zengc njiec weic Ziouv. Maaih deix gorngv, O, yie gox nzengc aqv, yie mv haih zoux haaix nyungc aqv. Gox nzengc caux jaa zuqc zoux weic Tin-Hungh, weic zuqc mbuo nyei ziangh hoc nangv jienv njiec. Mbuo zuqc zoux weic Ziouv. Mv dungx guangc ziangh hoc dongh jaaix jiex dongh mbuo maaih nyei zien sic. Hnangv yie gorngv, mv zeiz gorngv mbuo zengc njiec mbuo maaih ndongc haaix camv, mv baac meih mbuo hnangv haaix nor longc dongh mbuo maaih zengc njiec nyei. Yie oix kuinx mbuo sienx Yesu mienh, lengc jeiv mbuo nyei jiu-baang mienh, yiem naaiv Cross Point mienh orqc. Mbuo mv maaih haaix dauh hiuv duqv gorngv njang hnoi sic. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maaih nyei ziangh hoc zengc njiec naaic zoqc jienv mingh. Mv hiuv duqv maaih zengc yietc hnoi, yietc hlaax, 1 hnyangx, 10 hnyangx, 20 hnyangx, 30 hnyangx, mbuo mv hiuv duqv naaic. Zengc mbu'ziex naaic mbuo mv maaih haaix dauh hiuv duqv. Kungx Ziouv hiuv duqv hnangv. Mv baac mbuo hiuv duqv mbuo nyei ziangh hoc nangv jienv njiec. Mbuo oix zuqc longc zoux dongh jaaix nyei bun mbuo, jienv nyei bun mbuo, jienv nyei dongh Tin-Hungh nyei waac gorngv heuc zoux nyei. Maengc se nangv nyei fai gorngv jiex siepv nyei. Longc mbuo maaih zengc nyei ziangh hoc, mbuo nyei za'eix, mbuo nyei zingh nyeic, mbuo nyei zingh ginx, mbuo nyei zinh zoih dongh mbuo maaih nyei, weic siou jaaix nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Hnangv yie gorngv, wuom naaic mv zuqc maaiz, mv baac bun weic Tin-Hungh zungv ndortv zingh nyeic. Hnangv nor, haaix nyungc meih zoux weic Tin-Hungh naaic, mv maaih mienh zuqc buatc, Tin-Hungh hiuv duqv meih zoux nyei. Meih nyei zingh nyeic meih mv ndortv. Mv baac meih zoux mv zeiz gorngv weic meih duqv zingh nyeic hnangv. Meih zoux weic zuqc meih hnamv Tin-Hungh daaih meih se daaih zoux. Mbuo zuqc siou yietc liuz orqc, mbuo zuqc siou yietc liuz mv haih ndortv, yietc liuz mv haih dingx laaih, yietc liuz mv haih zitc, yietc liuz mv haih jiex nzingx. Mv zeiz minc zinh nyei, mv zeiz weic minc zinh nyei sic, mv baac weic tin-dorngh. Haaix nyungc mbuo haih siou orqc? Kungx nduqc diuh maengc maiv lauh jiex, kungx nduqc nyungc zoux weic Tin-Hungh mv ndortv. Nyungc-nyungc meih zoux naaic ndortv jienv njiec. Mbuo fungc guangc jaaix jiex mbuo maaih nyei. Hnangv yie gorngv nor, guangc jaaix jiex mbuo maaih naaic mbuo nyei ziangh hoc orqc. Hnangv yie gorngv nor, mbuo mv zuqc zuov jienv Janx mbuox mbuo gorngv mbuo maaih ziex ziex hlaax nyieqc ziangh se daaih hiuv duqv ziangh hoc jaaix. Mbuo doqc Ging-Sou nyei mienh mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei ziangh hoc naaic jaaix. Maiv dungx guangc mbuo jaaix jiex nyei ziangh hoc. Dorh mingh orqc, guangc longc zoux jiu tong nyei jaa-sic. Ih jaax hnoi hnangv yie gorngv nor, weic zuqc lungh ndiev ninh mbuo maaih siang-jaa-sic cuotv daaih. Maaih mienh orqc, mingh haaix ndau baac muoqv jienv ninh mbuo phone. Ih zanc mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo longc jaa-sic gengh doqc Ging-Sou fai? Zorngv mbuo longc jaa-sic doqc Ging-Sou naaic longx haic, longc jaa-sic muangx doz naaic longx haic. Mv baac maaih deix ninh mbuo koi daaih ninh mbuo longc jaa-sic orqc, gorngv ninh mbuo doqc Ging-Sou nor, mv baac daaih ninh mbuo waan mingh zoux gu'nyungc, waan mingh mangc gu'nyungc mi'aqv. Mv duqv guangc mbuo nyei ziangh hoc. Ih jaax maaih mienh longc phone hnangv gorngv maaih deix corc nyienz game, nyienz nziaaux sic. Maaih deix ninh mbuo bun wuov ninh mbuo longc jaa-sic, jiu tong jaa-sic orqc. Ih zanc maaih ziex nyungc hnangv mbuo ih jaax mienh longc naaic, maaih ziex nyungc jaa-sic jauv bun deix jaa-sic nimc mbuo nyei ziangh hoc orqc, zorqv mbuo nyei ziangh hoc. Laaic duqv gorngv mienh yiem dieh norm deic-bung caux mbuo jiu tong naaic jienv mbuo mbuo orqc. Naaiv gorngv mienh yiem dieh norm deic-bung caux mbuo jiu tong naaic laaic duqv jienv mbuo mbuo, gauh jienv jiex dongh yiem meih nyei biauv deix caux meih jiu tong. Hnangv gorngv nzunc baav yie gorngv, O, yie caux wuov dauh youz, caux wuov dauh gorx gorngv waac yietc dimv, mv baac ih hnoi yie zungv mv caux yie auv gorngv waac yietc dimv orqc. Yie longc dorngc ziangh hoc mi'aqv. Naaiv hnangv nor yie buatc taux njaaux taux yie ganh, yie doqc taux naaiv nuqv taux yie ganh nyungc-nyungc nzengc. Yie nyei janx-doic zinh ndaangc yie, ninh mv gaengh, yie mv gaengh longc Facebook oc, ninh longc jienv. Yie gorngv yie lorz ninh zoux doic, ninh gorngv, O, yie lauh gorx 3 hlaax nyieqc mv buatc ninh dau yie. Yie gorngv, M'dauh doic naaiv zuoqc jiex wuov dauh, mv baac ninh hnangv nor mv dau yie oc nor. Nqa'haav ninh dau daaih, ninh gorngv, O, yie zei jienv mv longc 3 hlaax nyieqc nor. Yie gorngv, Yie mv haiz jiex mienh zei mv longc jaa-sic nor. Ninh hnangv nor. Liuz mv nzunc hnoi oc, liuz nyei hnoi se ninh gorngv waac, ninh gorngv, O, yie naaiv mingh maaih caux yie jiu tong nor, yie mv longc mi'aqv, yie sortv guangc mi'aqv. Ninh gorngv naaic nimc nyei ziangh hoc camv haic, ninh mv longc benx nor. Ninh gorngv nimc nyei ziangh hoc, yie funx daaih 1 hnyangx naaic ninh nimc ziex norm ziangh hoc. Se gorngv meih yietc hnoi longc 30 buon, 30 buon, 30 buon nor, 1 hnyangx ninh nimc meih nyei ziangh hoc naaic camv orqc, meih norm jaa-sic naaic. Ninh gorngv ninh mv longc, ninh sortv guangc mi'aqv nor. Yie gorngv, Hei, zuotc jienv meih mangc gaax zuotc duqv ndongc haaix lauh nor, sortv guangc duqv yietc norm buoqc zaangc mingh. Mv baac liuz mbuo buatc mv an jienv jaa-sic. Yie gorngv nyei eix leiz naaic, mbuo oix zuqc mangc gaax haaix nyungc nimc mbuo. Naaiv naaic mbuo nuqv taux mbuo mouz laanh mienh. Tov mbuo zaah mbuo ganh nyei hnyouv. Naaiv yie mv zeiz gorngv taux mbuo, yie gorngv taux yie ganh. Saauv ganh nyei hnoi-nyieqc, yie hiuv duqv nyei ziangh hoc nangv jienv mingh. Yie hiuv duqv gorngv nyei gux taaix maaih liepc zeiv baengc. Nyei gux maaih liepc zeiv baengc. Nyei maa maaih liepc zeiv baengc. Yie mbuo mouz laanh fu'jueiv mienh, zaih dangh nziouv zanc maaih liepc zeiv baengc. Mv nyungc baengc naaiv ninh heuc nziaamv-fei nyei baengc orqc. Mbuo haaix dauh hiuv nyei? Meih maa, meih die maaih haaix nyungc baengc, ninh mbuo nziaamv jiex taux meih, weic zuqc zuiz bun mbuo zuqc daic orqc. Naaic mbuo hnangv nor nyei aqv. Naaic mbuo zuqc saauv jienv mbuo hnoi-nyieqc, mbuo maaih mbu'ziex hnoi. Haaix nyungc jienv, haaix nyungc jaaix bun mbuo, mbuo fungc haih goiv guangc dongh mbuo maaih nyei orqc. Maaih mienh guangc ninh mbuo ziangh hoc caux maengc zunc baamh gen nyei jauv, lorz baamh gen nyei jauv, hnamv taux baamh gen nyei jauv, mv hnamv taux tin-dorngh nyei jauv. Se gorngv ih hnoi meih bueix jienv coux, meih tauv nqa'haav laai diemv qiex, haaix nyungc jienv, haaix nyungc jaaix, meih haih hnamv taux norm ziangh hoc nor, ih zanc meih hnangv nor ziangh, meih gauh haih ziangh duqv horpc deix dongh meih hnamv taux norm ziangh hoc. Mbuo mv hiuv duqv njang hnoi nyei sic. Mbuo hiuv duqv gorngv goux njang hnoi wuov dauh Ziouv nyei. Tin-Hungh ninh goux jienv njang hnoi nyei sic. Dongh dauh Ziouv naaic mbuo bungx hnyouv ninh. Mbuo zuqc jangx jienv orqc, mbuo yietc hnoi haih ziangh yietc hnoi hnangv. Se weic Ziouv bun qiex mbuo ziangh hnangv. Zorqv Ziouv mv bun nor, mbuo zungv mv maaih qiex. Mbuo buatc maaih baengc wuov deix mienh, mbuo mv haih tauv qiex wuov deix, mbuo ganh tauv qiex ndongc haaix jaaix, yietc diemv yietc diemv qiex ndongc haaix jaaix. Tov Tin-Hungh bun mbuo haih saauv ganh nyei hnoi-nyieqc, ziangh hnoi-hnoi hnangv mbuo nyei nqa'haav laai wuov hnoi. Mv zuqc ndie-sai gorngv meih maaih baengc, mv baac mbuo ziangh daic naaic, Ging-Sou gorngv yietc diemv qiex nqaeqv jienv hnangv. Hnangv nor bun mbuo haih ziangh hnangv nor. Hnangv nor mangc gaax haaix nyungc jienv haaix nyungc jaaix orqc. Weic mbuo sienx Yesu orqc, mbuo sienx Yesu, mbuo nyei jienv se Ziouv Yesu zoux da'yietv. Mbuo guangc mbuo nyei maengc, guangc mbuo nyei ziangh hoc, se gorngv mbuo mv bun Yesu zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc, mbuo, weic mbuo lorz ziex nyungc daaih uix mbuo nyei sin gauh camv uix mbuo nyei lingh wuonh. Hnangv yie gorngv nor, mv dongh hnoi mbuo buatc yie junc faaux orqc. Yie mingh ndiev Costa Rica, ninh mbuo wuom la'hopv haic orqc. Yie ga'nziex mv hopv ninh mbuo wuom orqc. Hopv naaiv da'ga'sie mun nyei, maiv doic hopv. Yie guangc mv hopv nor somc lauh haic. Mingh taux norm deic-bung orqc, wuom naaic mingh haaix ndau naaic ninh mbuo bun wuom nor daaih buatc youc youc zaatv youc youc nyei orqc, maiv doic hopv. Hnangv nor meih hopv haaix nyungc orqc, mv hopv wuom nor, hopv nor somc orqc. Nor mingh taux naaiv dorngx nor gorngv haaix nyungc nor, nongc baengh nor somc. Mingh taux naaiv dorngx nor haaix nyungc, nongc baengh nor somc. Yietc hnoi nyanc buo donx hopv buo baengh nor somc orqc. Liuz hopv laaix siec hietc hnoi liuz, hopv laaix aav lamh yietc 30 baengh nor somc liuz, nzuonx taux biauv daaih ngorc gorx lo nzunc naaic haiz buatc nor somc maiv ngorc mi'aqv. Wuov nzunc jiez gorn hopv deix aqv, nyanc donx hnaangx mv maaih nor somc haiz mv kuv niaa nor, nyanc nyanc jienv daaih orqc. A'ndorm yie nziang yie ganh orqc, yiem yie mingh liuz nzuonx daaih orqc, faaux biei pau mi'aqv orqc. Yie gorngv, O, naaic hnangv nor orqc, yie saauv nzuonx orqc, yie mangc taux. Yie gorngv orqc, hnangv nor jiex daaih naaic yie mangc longx nyei mbuo nyei maengc hnangv nor. Weic zuqc Janx gorngv, O, meih aeqv, nziaamv-junc ndongc naaiv hnangv mi'aqv. Meih maaih mv dien meih biu jiex naaiv meih zuqc nyanc ndie loh nor, hnyangx-hnyangx mbuo faix fim nyei. Liemh zeih mbuo gorngv, O, mv maaih wuom. Wuom la'hopv haic, hopv nor somc liuz nzuonx daaih wuom nzengc nzengc mi'aqv orqc, liuz mv hopv mi'aqv. Weic mbuo lorz uix orqc, wuov nzunc nzuonx daaih oix nyanc hnaangx, nyanc mv deix ga'naaiv, uix mbuo nyei sin gauh camv deix mbuo uix mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv. Zorqv yie doqc Ging-Sou jienh hnangv yie mingh taux ndiev nor, yie gorngv, O, naaic mv yaauc bun mbuo, zuqc uix mbuo lingh wuonh. Ih jaax mbuo buatc maaih mienh mv buangv hnyouv yiem ninh mbuo maengc. Mv buangv hnyouv yiem ninh mbuo maengc liuz, ninh mbuo dorh ziex nyungc daaih jaa, ninh mbuo dorh ziex nyungc daaih orqc, mbuo buatc taux yiem ninh mbuo maengc naaic dapv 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 jaa dapv hnyouv jaa kungx. Lorz wuov nzunc hnangv guangc ninh mbuo ziangh hoc zoux ziex nyungc. Ndaangc yie mingh wuov ndiev orqc, yie mingh sorngx qaqv. Nzuonx daaih mv gaengh yuoqv nor yie mingh tiux. Nzuonx daaih yuoqv haic mv tiux aqv. Mv sorngx qaqv mv goux haaix nyungc orqc. Yietc nyungc zoux ziex nyungc ziex nyungc. Yie gorngv naaiv eix leiz bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor orqc. Mbuo nduqc dangh hnangv, nduqc dangh hnangv mbuo mv faix fim orqc, mbuo nyei maengc haih yienc hnangv nor. Mbuo mouz laanh oix zuqc naaic ganh, yie guangc maengc fai guangc ziangh hoc nyei fai? Zoqc deix camv deix mbuo guangc nyei. Hnangv yie gorngv nor, longc jaa-sic mbuo zungv guangc. Mbuo buatc taux zoqc deix camv deix mbuo mouz laanh mienh guangc jangx jienv orqc, mbuo maaih nyei ziangh hoc se jaaix. Weic zuqc mbuo maaih nyei ziangh hoc naaic zoqc jienv njiec. Haaix nyungc mbuo maaih zoqc jienv njiec, jaaix jienv faaux bun mbuo. Maaih mbuo, mbuo mv haih nzuonx aqv. Ziangh hoc naaic jaaix gorngv weic zuqc mbuo mv haih duqv nzuonx. Ziangh hoc jaaix gorngv weic zuqc mbuo mv haih maaih jaa camv faaux. Mbuo gauh oix zuqc faix fim, mbuo hnangv nor longc mbuo nyei ziangh hoc dongh zengc njiec ziangh hoc. Mbuo gox mbaan mienh se gorngv mbuo longc haaix nyungc ziangh hoc tengx deix yie orqc, yietc dimv fai i dimv naaic yie hiuv duqv mbuo bun jaaix jiex yie orqc, weic zuqc mbuo nyei ziangh hoc nangv gorngv mv baac mbuo corc longc ziangh hoc daaih tengx yie fai zoux nyungc bun yie orqc. Hnangv nor naaic yie buatc taux mbuo nyei jaaix gorngv hnangv nor mv fungc aqv. Hnangv nyei die nyei maa mbuo nor, Gox daaih ninh mbuo gox mv maaih haaix nyungc mv baac sortv ninh mbuo longc ziangh hoc tengx nyungc mbuo oc. Mbuo gorngv, ov, ninh mbuo bun jaaix jiex mbuo, bun jaaix jiex ninh mbuo nyei fu'jueiv weic zuqc ninh mbuo bun ninh mbuo ziangh hoc. Haiz gorngv, ov, heuc ninh mbuo daaih caux mbuo, ninh gorngv ninh mv maaih ziangh hoc nor. Maaih deix gorngv mbuo mv haiz jienv, ninh mbuo diuh nyungc gauh jienv deix mbuo oc. Mbuo oix zuqc jangx jienv, mbuo hnangv haaix nor longc ziangh hoc, mbuo longc mbuo nyei maengc naaic, mbuo zuqc ndaam-dorng oc. Mv gunv Tin-Hungh bun mbuo 70 hnyangx, 80 hnyangx, 90 hnyangx, 50 hnyangx, 60 hnyangx, Tin-Hungh bun mbuo ziangh hoc haaix ndaauv oc, mbuo jangx jienv mbuo zuqc ndaam-dorng zuov taux mbuo buangh zuqc Tin-Hungh. Maaih hnoi mbuo zuqc gorngv mengh mbuo hnangv nor longc mbuo nyei ziangh hoc, longc mbuo nyei ziangh maengc dongh Tin-Hungh bun nyei. Yie mv haih gorngv mbuox Tin-Hungh, Ziouv aac, yie laengz zingh meih, yie wuov lomc meih dorh yie taux Meiv Guoqv deic-bung daaih, yie daaih kungx mingh zueiz jienv jiex ndoqv mbatc mbiauz hnangv. Yie mv haih gorngv mbuox Tin-Hungh naaic oc. Naaic yie longc mv zuqc nyei ziangh hoc. Sortv yie mingh jiex ndoqv mbatc mbiauz weic zuqc yie buatc maaih mv hiuv duqv Tin-Hungh mienh camv nyei, yie wuov mbatc mbiauz yie oix gorngv kuv fienx mbuox Tin-Hungh nyei hnamv ninh mbuo, gorngv longx nyei kuv fienx mbuox ninh mbuo naaic naaiv horpc nyei. Mv baac goiv guangc ziangh hoc ziangh hnoi zoux jienv jiex ndoqv naaic nor mv horpc, weic zuqc mbuo longc mv horpc ziangh hoc. Mbatc mbiauz naaic mv dorngc, jangx jienv oc, yie gorngv mbuo mbatc mbiauz mv duqv dorngc, lorz nyanc mv dorngc Tin-Hungh. Mv baac mbuo muangx longx oc, zoux mv deix mingh mbatc mbiauz, mingh saau lomc, mingh mv deix naaiv mv dorngc, mingh jiex lomc lorz jou fai zoux nyei naaic mv dorngc Tin-Hungh nyei waac lorqc. Naaic yaac mv zeiz gorngv, mv baac yie gorngv mbuox mbuo, longx nyei, gauh longx deix, longx jiex nyei. Naaic mbuo buatc mbuo mv zeiz zoux dongh longx jiex nyei yiem mbuo nyei maengc, weic zuqc mbuo nyei ziangh hoc nangv jienv njiec. Mbuo zuqc jangx jienv oc, mbuo hnamv mangc gaax, mbuo guangc jiex daaih nyei ziangh hoc, hnamv nzuonx oc. Wuov zanc yie faix naaic, yie maiv jiex wuic zoux gong naaic, zoux liuz gong oc, yie mborqv mbaan, yie biu mborqv mbaan buo norm ziangh hoc, hnoi-hnoi hnangv nor oc. Biu gau cing mborqv mun nzengc, ih zanc gox daaih cing mborqv mun nyei. Mbuo hnamv taux mbuo guangc jiex daaih nyei ziangh hoc, mbuo guangc camv gau, maaih zengc njiec nyei ziangh hoc, oix zuqc ging jienv hnyouv, oix zuqc goux longx dongh mbuo maaih nyei. Longc duqv horpc mbuo nyei ziangh hoc gengh jienv gau, gox jienv mingh, ziangh hoc nangv jienv mingh, qangx naaic zeqc jienv njiec mbuo. Mbuo nyei qangx naaic zoqc jienv njiec, nzengc jienv njiec, mbuo nyei ziangh hoc naaic hnangv nor. Zinh ndaangc mbuo lunx nyei, mbuo mingh haaix ndau zoux duqv ziex nyungc nyei, ih zanc mbuo gox zoux mv duqv mi'aqv. Mbuo nyei qangx yaac zoqc jienv njiec, zengc jienv njiec, hei jienv njiec, lunx nyei ziangh hoc mbuo mv duqv guangc oc. Maaih deix mienh gorngv yie duqv 60 hnyangx oc, meih gorngv gox haic, gorngv 60 hnyangx yie mv haih fu-sux Tin-Hungh loh. Meih hnamv daaih duqv 70 hnyangx meih haih fu-sux nyei fai haaix nor naaic nor? Meih gauh mv haih oc. Jangx jienv naaic, hnamv mangc gaax, mbuo maaih, mbuo guangc jiex daaih ziangh hoc bun mbuo mv duqv guangc mingh wuov douc. Mv daan nor, mbuo hiuv duqv gorngv nyungc-nyungc maaih zoqc jienv gauh jaaix. Mbuo hiuv duqv naaic nyei, haaix nyungc gauh zoqc, haaix nyungc gauh jaaix. Ziangh hoc yaac fih hnangv nyei, maaih zoqc jienv njiec, oix zuqc gauh jaaix jienv bun mbuo. Nyei ziangh hoc jaaix jienv mingh aqv, yie hiuv duqv nyei ziangh hoc nangv jienv mingh oc. Ninh nor gauh jaaix bun yie. Zinh ndaangc naaiv hnangv yie gorngv nor, yie mingh taux jiex ziangh hnoi zoux jienv jiex lomc, lorz mbopv oc. Ziangh hnoi lorz duqv yietc dauh hnangv, mv baac zungv daaih mv benx haaix nyungc. Guangc 12 norm ziangh hoc mv baac zungv daaih mbopv mv benx haaix nyungc oc. Ih zanc norm deix 12 norm ziangh hoc naaic jaaix gorx bun yie. Zanc maaih ziex dauh mienh gorngv heuc yie mingh buonv mbopv. Se gorngv yie mingh caux buonv mbopv weic zuqc yie caux mbuo duqv jiu tong, caux mbuo orn mbuo nyei hnyouv gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv nor yie mingh nyei oc. Mv baac zorqv gengh goiv mingh wuov jiex lomc hnangv nor, mv zeiz gorngv yie mv oix guangc youh, mv baac mingh taux naaic guangc mbuo nyei ziangh hoc gauh jaaix jiex mbuo guangc youh. Weic zuqc mbuo nyei ziangh hoc naaic jaaix jiex mv haih duqv nzuonx. Hnamv taux mbuo guangc jiex daaih nyei naaic gengh mv haih hnamv nzuonx aqv. Ziangh hoc naaic fih hnangv nyei, zoqc jienv mingh gauh jaaix jienv mingh. Sienx Yesu mienh oix zuqc jaa jorm hnyouv mbuox mienh taux kuv fienx. Weic zuqc oc, naaiv nduqc nyungc mbuo zoux naaic mv ndortv. Mbuo maaih ziangh hoc zoux, maaih ziangh hoc mingh. Maaih ziangh hoc hnangv yie gorngv, maaih ziangh hoc zoux, maaih ziangh hoc mingh dorngx, dongh jienv bun mbuo nyei. Se gorngv Yesu jienv nor, mbuo zoux weic Tin-Hungh. Fai ziangh hoc dongh jienv bun mbuo naaic, mbuo buatc taux hnangv yie gorngv nor, daaih doqc Ging-Sou se gorngv jienv bun mbuo muoz-daaih. Hnangv lungh ndorm zanc nor, maaih gapv zunv doqc Ging-Sou. Mbuo haaix dauh doqc, hnangv yie gorngv nor, mv gunv mbuo maaih haaix nyungc baac, mbuo daaih jiez sin daaih hnangv yietc ndau yietc gau mbuo mingh doqc sou nor, jiex daaih juangc jienv daaih hoqc Ging-Sou. Hoqc Ging-Sou wuov ndorm naaic ninh mbuo hoqc muonc nyei, hoqc mv daaih gorngv hoqc taux gengh gorngv gengh taux bun mbuo mangc taux gorngv mbuo sienx fim nyei gorn-ndoqv. Hoqc taux gorngv mbuo hnangv nor sienx weic zuqc mbuo mv hiuv duqv sienx, mbuo mv haih hnangv nor sienx. Yiem naaiv naaiv mbuo cou nyei hoqc taux oc, yiem wuov naaic muonc nyei mbuo hoqc taux. Mbuo zuqc mangc gaax mbuo nyei ziangh hoc zoux haaix nyungc. Mv maaih haaix dauh gorngv feix duqv yie mv duqv mingh doqc Ging-Sou, hoqc Ging-Sou camv deix, mv zeiz feix duqv mbuo jaa hoqc camv deix hnangv, mbuo gox naaic hnangv nor. Mv maaih haaix dauh feix duqv gorngv yie bueix gauh lauh deix yiem mbuo nyei maengc. Naaiv jienv nyei bun mbuo, mbuo hnangv haaix nor longc mbuo nyei ziangh hoc biux mengh haaix nyungc jaaix, haaix nyungc jienv bun mbuo. Weic naaiv oc, Tin-Hungh jienv bun mbuo longc ziangh hoc weic Tin-Hungh. Yie oix caux jienv fiev Singx Nzung Sou nyei mienh tov, yaac oix jienv mbuo tov fih hnangv nyei, tov Ziouv njaaux meih mbuo, bun mbuo haih saauv mbuo nyei hnoi-nyieqc. Maaih eix leiz gorngv bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei ziangh hoc naaic nangv jienv mingh. Liuz nangv jienv mingh naaic jaaix jienv mingh bun mbuo. Liuz mbuo maaih zengc nyei ziangh hoc naaic, mbuo zuqc longc weic Ziouv. Weic zuqc longc weic Ziouv naaic yietc liuz mv ndortv hnangv. Sou naaic jienv nyei bun taux mbuo oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Zaangc Diex. Tov Ziouv njaaux yie mbuo mouz laanh mienh zueiz jienv naaiv nyei mienh, caux yiem ganh norm dorngx dongh ninh mbuo haaix doz nyei mienh, saauv ninh mbuo ganh nyei hnoi-nyieqc, bun ninh mbuo mengh nyei hiuv duqv gorngv ninh mbuo nyei ziangh hoc yiem naaiv baamh gen. A'jang yie mbuo bieqc daaih taux ih zanc norm ziangh hoc zungv aengx gauh nangv yietc dimv mi'aqv. Yie mbuo ziangh hoc yietc hnoi nangv jienv yietc hnoi mingh, Zaangc Diex. Yie mbuo mv hiuv duqv gorngv yie mbuo maaih zengc mbu'ziex nangv ndongc haaix, aengx maaih yietc hnoi fai yietc hlaax fai 1 hnyangx fai 10 hnyangx fai 20 hnyangx fai 30 hnyangx, yie mbuo mv hiuv duqv naaic. Weic zuqc yie mbuo mv hiuv duqv naaic liuz, bun yie mbuo gauh fatv oix zuqc ging jienv hnyouv ziangh ih hnoi nyei, Zaangc Diex. Yaac laengz zingh Ziouv nyei waac Ging-Sou, Zaangc Diex. Meih waac mengh nyei mbuox yie mbuo oix zuqc haaix nor ziangh, oix zuqc haaix nor zoux. Yie mbuo mv zuqc cai gorngv yie mbuo oix zuqc haaix nor ziangh, haaix nor zoux, haaix nor longc yie mbuo ziangh hoc. Meih nyei Ging-Sou heuc mbuo oix zuqc lorz yiem gu'nguaaic, weic yie mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei. Yie zuqc hnamv taux Ziouv hnamv nyei, Zaangc Diex. Yie mbuo oix zuqc zoux dongh Ziouv oix yie mbuo zoux nyei yiem naaiv baamh gen, Zaangc Diex. Yie mbuo gengh hnangv yie mbuo baaux nyei nzung yaac hnangv Ging-Sou gorngv nor, yie mbuo maaih nduqc diuh maengc maiv lauh oix jiex. Mv baac yie mbuo zoux weic Ziouv nyei mv ndortv, mv baac se gorngv yie mbuo zoux weic yie mbuo ganh nyei, nyungc-nyungc ndortv jienv njiec. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, laengz zingh Zaangc Diex. Yie mbuo maaih deix lunx nyei yiem naaiv, maaih deix gox nyei yiem naaiv, Zaangc Diex. Mv gunv loz gox fai lunx, Zaangc Diex, njaaux yie mbuo haih saauv yie mbuo ganh hnoi-nyieqc. Njaaux yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo maaih nyei ziangh hoc nangv jienv njiec. Njaaux yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo ziangh hoc naaic jaaix jienv, bun yie mbuo longc zoux dongh jaaix jienv bun Ziouv nyei, Zaangc Diex. Hnangv yie mouz laanh mienh zueiz jienv naaiv, yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo mouz laanh mienh mangc nzuonx yie mbuo nyei maengc, jiex daaih wuov hnyangx, jiex daaih wuov hlaax, jiex daaih wuov hnoi, jiex daaih wuov deix 10 hnyangx, jiex daaih wuov deix 30 40 hnyangx, jiex daaih wuov deix 60 70 hnyangx, yie mbuo gengh guangc ziex norm ziangh hoc, saauv zungv saauv mv hingh. Zaangc Diex, bun yie mbuo buangh Ziouv nyei ziangh hoc, bun yie mbuo hiuv duqv gorngv yiem yie mbuo sienx Ziouv daaih, hnangv Baulo gorngv nor, yie mbuo buangv hnyouv buangv eix nyei, longc yie mbuo nyei ziangh hoc, mv guangc yie mbuo nyei ziangh hoc, fu-sux Ziouv, buoqc zaangc Ziouv, mbuox mienh taux Ziouv, lorz qangx caux Ziouv jiu tong daux gaux, lorz qangx muangx Ziouv nyei waac, doqc Ging-Sou, muangx mienh doqc Ging-Sou. Zaangc Diex, nyungc-nyungc jiex jienv nyei, Ziouv nyei waac yietc liuz mv jiex, biux mengh gorngv Ziouv nyei waac gengh jienv gengh jaaix. Weic naaiv bun yie mbuo gengh oix zuqc hoqc, oix zuqc doqc, oix zuqc hiuv, oix zuqc ei, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Yie qiemx zuqc Ziouv Yesu, gauh camv qiemx zuqc zinh nyaanh. Oix zoux Ziouv nyei gong, gauh camv zoux mienh maaih mienh. Yie qiemx zuqc Ziouv Yesu, gauh camv qiemx biauv caux gong. Oix bun Ziouv Yesu yietc liuz dorh yie. Ziouv Yesu se dongh yie qiemx zuqc wuov dauh. Yie zanc-zanc weic duqv zuiz-mingh. Yie qiemx zuqc Ziouv Yesu, gauh camv qiemx jiex zoux hungh, dongh baamh gen laengz bun yie. Yie qiemx zuqc Ziouv Yesu, gauh camv qiemx zuqc mengh dauh. Yie oix yaac suonc taaih, dongh hnamv yie wuov dauh Ziouv. Yie qiemx zuqc Ziouv Yesu, gauh camv qiemx maaih mengh horngh. Yie Yesu se dongh yie qiemx zuqc wuov dauh. Yie zanc-zanc leiz luoqc zuiz-mingh. Yie qiemx zuqc Ziouv Yesu gauh camv qiemx jiex zoux hungh, dongh baamh gen laengz bun yie. Yie qiemx zuqc Ziouv Yesu gauh camv qiemx hnyouv orn-lorqc. Yie maiv oix yangh ganh jienv a'beiv nyei jauv mingh. Yie qiemx zuqc Ziouv Yesu gauh camv qiemx hnyouv nyei jauv. Tov Ziouv dorh yie cuotv taux zuiz nyei biauv. Ziouv Yesu se dongh yie qiemx zuqc wuov dauh. Yie zanc-zanc leiz luoqc zuiz-mingh. Yie qiemx zuqc Ziouv Yesu gauh camv qiemx jiex zoux hungh, dongh baamh gen laengz bun yie. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv buoqc zaangc baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing douc Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuqc mbuo nzuonx daaih. Laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, mbuo cingx gapv zunv daaih buoqc zaangc ninh. Mbuo maiv zeiz zoux leiz weic Yesu siev maengc weic mbuo. Sienx ei Ging-Sou wuov deix Yesu mienh oix zuqc ziangh weic ninh. Corc maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh, cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv haaix nor haih sienx Yesu? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc. Sienx liuz Yesu mienh mbuo zieqv duqv meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh, maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Hnangv Baulo gorngv yiem E^fe^so Sou da'2 zaang da'8 yiemc, duqv sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbungh jienv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc hnangv dang nor ziux lungh ndiev mienh. Hnangv naaic ninh mbuo duqv buatc meih mbuo zoux nyei kuv sic ziouc taaih mbuo nyei tin-dorngh Diex. Tov Ziouv goux jienv mbuo laanh laanh mienh, taux mbuo aengx duqv buangh.